Hey, Shonan tur, felis anochi. Felis anochi pa tur aki na Hulanda. Un felis tardi pa esnan na otro banda di oceano, ya banda na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Statia, Saba. Kaminda pa ta skuchando Colombia, Nelson Piara ta klabá for di Colombia. Un saludo, welkom pa un tur ku ta huntu ku nos. I kòrda bon, kuminsá kompartí e programa, kompartí e programa moda ku bo Facebook friends tambe òf bo YouTube friends tambe por subi i wak nos. Awe nos ta riba tantu entrevista ku komo di tur un poko. Danki nos amigu Rosh ku ta otorgá nos espasio aki pa sierto programanan nos por hasi riba mas ku un plataforma. Esaki bo ta yama teamwork. Promé ku mi yama bon bini mi kolega Henry, permití mi kòrda bo ku aki ratu despues di e entrevista aki tin e programa Spectrum ku Marella na kabes, Marella, Andrei, Francis i e dimasnan di e team di Spectrum. Nan ta bai analisá varios tópiko for diferente ángulo, manera nan mester bisa el spectrum. Anto mañan ku Dios ke, skucha bon, tin un kambio den orario mañan. Mañan ta 6 or na Hulanda, ke men 1 or na Kòrsou. Nos ta bai tin Leslie Fer. Leslie Fer, ku ta koordinador di Team Nashonal di Krisis. Ba mira awe na rueda di prensa. Mañan ku Dios ke, nos ta bai tene den programa huntu ku nos. Ke men wak ku bo ta klabá mañan ku Dios ke tambe. Anto 7 or, ku ta 2 or, Luigi van Eyden su di dos programa den siman. Esaki titulá Basta Nos Ke. Esei ta bira un programa mas komprendé di Luigi. Na mi wak ku mi bisa mesora kiko ta bai trata mañan ku Dios ke. Temanan mas sosial. Mañan ta bai trata mentalidat, aktitut, komportashon. Enseñansa i medio ambiente lo ta sentral den e programa aki di mañan ku Dios ke. Ke men di wak pa bo ta klabá huntu ku nos. Laga mi yama bon bini na kolega Henry, tanten aki rato ku diferente podcast aki riba entrevista ku Henry konta. Javier, felis anochi aki na Hulanda, un bon tardi na Kòrsou. Nos ta, hermano, nos ta awe trobe ku un tremendo programa, un programa hopi edukativo, p'esei mi ta bisa nos siguidónan, deel e programa aki, paso ku e pen ku papel, pa nos ban nota kosnan, paso koho ta Kòrsou i Kòrsou ta koho. Manera nos ta mira aki, nos no por skap'é. Ojalá nos ta tin otro salida, pero manera nos ta mira aki ta, nos ta pegá derecho ku ei, anto nos ta kere ku nos mester aseptá nos bèrdat, pero ban sali padilanti. Ke men nos lo bai ku señora Susan Camelia Römer awe, un eksperto, un hurista eksperto riba e tereno aki, un persona hopi skèrpi, ku semper bai ora nos tine den programa, e ta na su punto ku ta algu ku ta yuda tambe pa engrandesé e konosementu di nos hendenan. Sigur, sigur. Laga nos yama bon bini na Susie Camelia Römer. Señora Römer, konta. Bon tardi, tur hende. Bon nochi na Hulanda. Bon nochi, bon nochi. Sí. Ah. Sí. Kon bai? Konta ki dianan aki. Bon, hasiendo yen pida pida kos, m'a kuminsá ta duna lès, mi ta yuda den diferente organisashon ke men bo ta keda bezig kontinu. Na mi puntra bo, na mi puntra bo asina aki no, awe nos a tuma nota di rueda di prensa ora ku ta bai kuminsá suavisá medidanan. Bo ta kere ta ora pa esaki awor aki? Wak, mi ta kere por suavisá si, pero lo mi no a kita e toke de keda kompleto, pasobra esei bo mes sa de ora bira mas lat, e hendenan ta bebe mas, e ta generá kendenan ta pasa. Aglomerashon. Sí, korekto. Dus ami la wanta e medida ei tòg. E parti di tapaboka lo mi a want'el obligatorio pa kaminda e hendenan ta topa, pero mi ta lo m'a fleksibilisá algu sí pa ku restaurant ke eseinan, pero habri kompleto eigenlijk mi no ta di akuerdo kuné. Por ta awo bo bisa nos, señora, ta usual ku e minister di Salubridat no ta partisipá den tipo di rueda di prensanan aki? No, no ta niun tiki usual. Dia mi tabata minister den gabinete Rhuggenaath, tur hende ta kòrda bon bon ku mi tabata tin un ròl gewoon prominente. Señor Rhuggenaath tambe ta komandante en hefe, pasobra ta esei ta e trabou di e minister di asuntunan general, bo no tin gezaghebber mas. Pero otro ministernan. tabata tin sigur sigur input, nos tabata reuni tur mainta, por ehemplo, minister di Economia, di Enseñansa, Trafico y Transporte, tur ta bini, minister di Asunto Social. Anto cada decision tabata wordo prepara por bisa door di mandatario mes. Ke men tur kos salú ami ta prepará, tur kos ku tin di haber ku aeropuerto señora Leito ta prepará. Asina nos tabata prepará e diferente tópikonan segun e responsabilidat. Anto e minister presidente a tuma e desishonnan, laga nos bisa 98% ta gewoon nos konseho el a tuma i nos ta karga nos responsabilidat tambe. Dus ami tabata tin diariamente kontakto ku hospital, mi tabata tin kontakto ku yen kas di hende grandi, ku tur sorte instituto ku por tin algu di haber ku salú i por ehemplo huntu ku señora McWilliam ku tabata minister di Ekonomia, nos a sinta ku hendenan, komersiantenan pa kombiná eigenlijk e medidanan ku tin ku tuma, laga nos bisa den nan establesimentonan. Ke men nos tabata basta envolví i mi tabata bai rueda di prensa pasobra ami ta kere ku un minister di salú, mi ta kere pa tur minister den nan área, den bo área bo mester sali dilanti i duna direkshon. Tin un bon parti di nos pueblo ke skucha, skucha abo bisa kiko bo ta pensa ta bon pa asina e tin un liña di aktuashon. Anto esei nos no ta mira at all. Eigenlijk kasi nos no tin un minister di salú. Awor señora, bo sa kiko mi ta mes un tiki, anto mi ta haña yamer e e vision riba langa termijn. Dikon mi ta bisa asina? Paso mi a sinti falta di na e momento ku bo ta kombatiendo e covid, hasié e verhaal en en tambe, zòrg tambe pa esnan ku obesitas, esnan ku tin e malonan króniko, sobrepeso, noem maar op, pa atendé e asuntu ei tambe, sea den makutu básiko, pero òf duna direkshon, pero hasi algu. Nos no ta nos nos ta mesun afslag ku e e desishon ku nos no a tuma ei. Sí, wak, Partido pen a manda diferente komunikado kaminda nos a pidi pa bin ku un plan nashonal kon pa eigenlijk nos biba ku e covid. Pasobra awor aki no tin masha laga nos bisa problema, pero No sa nunka. por ta aki dos luna nos ta sinta, anto nos ta kanka e problema atrobe. I men, nos a sugerié i pa bo envolví tambe no solamente e trahadó ku e representashon di doño trabou, pero tambe NGO's, Raad van Kerken, etcetera, pa bo krea eigenlijk e sosten den bo komunidat. No la Draagvlak. Draagvlak, korekto. Anto, nos a hasta sugerí kon por hasiel di un manera fásil, pasobra hopi hende no ta para ketu, pero nos tin un sekretariado ekselente di ser. Nan ta un grupo di hende bon pensadó, bon formá, skibi bon, ku eksperensia den e logístika di organisá meetingsnan grandi. Dus mi a sugerí pa nan karga henter e parti logístiko. Anto e úniko kos ku e ministernan tin ku hasi ta duna nan direkshon i e ministernan tambe tin sekretario general ku sektor direkteur etsetera pa yuda nan. Ke men, pero mi a sugerí e kos ei sigur un tres bia, anto eigenlijk e no a haña atenshon. Un bia a puntra den den rueda di prensa, anto señor Ferras kontestá ku nan ta hasié kaba, pero pa mi tabata duidelijk ku e no a sigui e kos, ken tabata sa kon leu nos proposishon ta. Ke men mi kontesta nan bo ta sí, nos falta un plan nashonal. E parti di obesitas mi tin ku bisa ku nos a bini ku e programanan di wellness, ku eigenlijk ta bienestar. Parti di dje tabata kon bo biba salú, por ehemplo e parti di obesitas tambe ku bo tin ku kana. Nos a desaroyá nos ministerio di GMN a desaroyá un piramide di kiko bo por kome. Basá riba dje a saka un programa di nutrishon i a start ku e konukito pa por a siña hendenan kon pa nan planta, pa nan produsí algu nan mes pa baha nan gastunan. E programa a wòrdu ataká komo si fuera ta masha pisèn, mi por bisa bosnan ku ta ni 2 mion pa aña total, ora bo kue kunukito, bo kue kiko nos a traha na LVV, masha hopi kurso, nos a duna sigur un 250 agrikultor kurso di agrikultura, tur e programanan ei huntu, kaminda nos a bai un kantidat di bario, un kantidat di skol, no ta sali mas ku 2 mion pa aña, anto siendo ku nos tin un presupuesto pa malesa di 600 mion pa aña. Ke men nos ta hopi robes bezig, anto mi ta kere ku eigenlijk e solushon pa nos salú ta den kuido pa salú. P'esei mi ta parti di un organisashon tambe ku yama Kòrsou Salú, ku tin señora Vanessa Torrey na kabes. El a puntra mi si mi ta join nan, anto eigenlijk henter e programa ta dirigí riba kon bo ta mantené salú. Tur djasabra nos ta tene programanan di radio kaminda nos ta papia e diferente aspektonan di salú. Anto di mes bo ta i medio ambiente, agrikultura, etcetera. Tur ta bia seka pasobra si bo no tin fruta, berdura fresku, bon pagabel, niun hende no por tin un bon salú. Awor, awor señora, nos tin nos si como nos tin hopi sèn, no? Paso si na kuminsamentu bo no hasi nada di e loke nan ku señora ta bisa ei, achteraf bo ta ya bo ta pag'é tòg den e ziekenhuizennan ku e hendenan ku sobrepeso, ku malesa króniko. Mi ke men kon bin? Nos no ta realisá esei. Wak, nos no ke tende, wak, mi ta na bo ehèmpel. Awe mainta mi ta tende radios di CFT bisa ku nos ta gasta muchu sèn na remedi spesialista. E tin rason, ami a bin ku medidanan pa kita di e remedi di marka bai e remedi genériko. Un par di hende ku ta gana bòshi plaka pero bira riku riku drumí riba remedio di marka ta sali splika pueblo ku ta mata mi ke mata nan, remedi di India mi ke buska, mi tin ku sali splika ku tur e remedinan òf hopi remedi ku ta bai Suisa, ku ta bin ku etiket di Suisa ta traha na India. Na India, sigur sigur. Ba komo na India tini sigur un kinto parti di nos komunidat. Pero ora nos papia di India, nos ta papia manera un par hende kèns. Mesun kos China, mesun kos Hapon. I ke henter e mundu asiátiko ei, ta un mundu enormemente grandi, enormemente desaroyá. Natural, nan tin nan pobresa nan, hendenan ku ta biba riba kaya, pero den e top ei desaroyá di farmaséutiko, etcetera, téknika. Nan ta bas. Nan ta bas. Ba komo ne, Café India, ora bo problema ku bo computer, bo ta bel haña un service, bo ta tende e gainan papia. Bo ta tende accent. Yes, nan ta papia seng song. Di India nan ta. Anto, ke men nos tin un manera di diskriminá ku nos no ta para ketu. Mi ta kòrda, por ehemplo, m'a duna spesialista di Colombia permit pa bin traha na Kòrsou. A ataká mi ku un dump truck di krítika. Minister a bai radio bisa nan tende ora nos topi malu unda nos ta bai? Colombia. Kua dòkternan ta trata bo na Colombia? Colombiano. Awor si e dòkter ei na Colombia por trata bo na Colombia, splika ami dikon por trata bo na Kòrsou. Pa komo nos tin yu teranan ku a studia Costa Rica, nos tin yu tera ku a studia Cuba, pero nos ke hasi manera ta esnan ku a studia na Hulanda. Hulanda. Maar komo ne anto mi ta duna un ehèmpel, m'a bin ku medida pa baha e entradanan di spesialista. Nos tin spesialista na Kòrsou ku ta gana 3,4 mion pa aña. Ma ta abuso toch? Bo ta para henter un programa di wellness. Ta pretendé ku no tin sèn p'e. Ku tur mai 20 programa dus riba nan kurpa ku ta kanando. Ta kosta 2 mion, pero un spesialista bo ta paga 3,4 mion pa aña. Bo tin spesialistanan 2 mion, dentista 1 mion pa aña. Ke men eigenlijk nan ta rabia ku mi pasobra mi ta bisa tipo kosnan ku mi ta bisa awor aki. Eigenlijk un dentista ta un tékniko e ta. Un tékniko ku ta drecha bo djentenan. Un kos asina ekstraordinario. Bo ta kaba bo HAVO, ni mes bo VWO, bo ta bai studia dentista. O, ami ta respetá tur hende su profeshon. Mi ta respetá esun ku ta drecha mi outo tambe. So si mi outo daña, no? Si no tin un hende ku sa drecha outo, un mekániko por drech'é pa mi, mi por kore. Ya si mi tin un kontratista pa traha mi kas, mi tin un dak riba mi kabes. Pero mi no tin ku bai hasi si komo si fuera ta un tipo di trabou ku Extraordinario. Studia, mi ke mi ta studia tòg. Juist, Ora mi juist. bisa nan e koinan ta rabia, pero ami ta Hombre. studia. Sí. Awor, promé ku nos ban bai riba e tema mes, no? Una bes mi tin bo kinan, bo sa anto nada nobo, mi ke jus mas tantu posibel. Por di, no, pasobra e konosementu mi, mi ke di. Sigur, sigur. Ta usual ku un gobièrnu ta sinta sin un plan di gobernashon, anto despues bo ta tende SOB ta bai trae pa nan? No. Normal un gobièrnu e ta sinta a base di un regeerakkoord, ke un akuerdo polítiko firmá, anto den e promé tres lunanan di su gobernashon e ta traha e regeerprograma. Pasobra esei bo ta kue eigenlijk e regeerakkoord Tur e servicionan ta cue tur nan plannan cu nan tini, tur proyectonan cu ta canando, anto bo por bisa eigenlijk e regeerakkoord ta bira e kompas nobo, anto bo ta bay adapta, bo ta bay tira tur cos afo cu den e gobierno ta haciendo caba. Ke men e parti di un regeerprograma ta hunto cu bo ambtenaarnan bo ta trahele pa cuater aña, anto bo ta traha Ki bo ta hasi aña unu, aña dos, aña tres, bo ta hasi el midibel, mene nan ta bisa smart, bo mester responsabilisá riba dje. Normal e ora ei un minister president dos momento tin un regeringsverklaring. Diki despues ke sinta e ta bai Staten duna un regeringsverklaring kaminda e ta bisa kiko e ta bai hasi, anto Ora ku el a sinti un shen dia asina ei, e ta bai Staten atrobe ku e regeerprograma. Anto esei ta e Bijbel ku e próksimo kuater ai nos tur ta keda kue. Ke me ami tambe den oposishon ta kue pa mi bisa e gobièrnu, laga nos bisa señor Krats, pero bo a bisa tal i tal kos, pero mi ta mira bo hasié. Òf hopi bon, bo a kumpli. Sí, pasobra bo mester tin algu, pasobra komo parlamento bo mester tin un algu bo kontrolá. Awor si bo tin nada, bo sa ta kiko bo tin ku kontrolá, bo ta pará man bashino. Pero señora, un un pregunta kòrtiku. E programa di gobernashon ta mas bien un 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 pakete polítiko òf un programa, un desayo polítiko e ta, tòg? Pasobra mi no ta komprondé e loke ku SOAB ta bin hasi den e kos ei. Sí, pa e regeerakkoord. Juist, e regeerakkoord ta e deseo politico. Politico, Awor no ok. ta normal si cu e regeerprogramma, cu ta un, laga nos bisa un documento ambtelijk, laga mi yam'e asina, un, un documento di gobierno. E ta un documento di partidonan politico, e ta un documento di gobierno, Gobierno, den ok. cua ambtenaarnan tambe a duna nan input. Nan input, ok. Ke men eigenlijk e mester ta mucho mas rico ku regeerakkoord. Pasobra por ta ami ta sinta einan, bo a bira minister, bo ta bisa ku mi, laga nos bisa mi ta na WIZ, mi ta sa bo, sí, pero meneer Isenia, bo sa nos tin tal proyekto lei, tal proyekto lei, anto abo ta bisa mi, hey great, mi ta sa sí, laga nos sigui ku tal kos, etcetera. Ke men e regeerprograma, bo bai ku e, por ehemplo, di kabinete Rhuggenaath, bo ku e kabinete Asjes, mi ta gewoon mensha un par ku bo ta haña riba internet ainda, bo ta mira ta un Documento basta diki, basta detayá, kaminda ta bisa kua ministerio tin ku hasi kiko, unda nan ta traha interdepartamental, tur e tipo e kos. Tin kimente un documento di muchu mas peso ku ta duna un vishon. Anto ku ami komo ambtenaar, si bo bisa mi, no ta importá ki, laga nos bisa mi ta traha na enseñansa, bo bisa mi traha un documento di maneho pa bo, laga nos bisa kon nos ta atendé ku mucha kuater ai, Promé kos ku mi ta hasi ta bai wak den bo regeerprograma, anto pa a base di bo regeerprograma mi formulá mi vishon derivá for di e vishon den regeerprograma. Anto awor aki hopi hende na Kòrsou ta tur ta inke den palabra bunita, pero bo ta sinti si ke hendenan a mira, a komprondé ku nos no tin vishon, nos no sa unda ta bai ku e pais. Pasobra tur programa ta keda pida, pida, pida riba nan mes. Bo no sa unda nan ta koha. Ke men eigenlijk nos pais ta den un situashon hopi di lamentá, pasobra asta e gobièrnunan di mas malu ta traha un regeerprograma ku ta duna e pais un direkshon. Anto bo sa ki Beibel ta bisa tòg? Di falta di vishon. Awor, awor señor, laatste pregunta di mi banda riba e tópiko aki. Si bo mira bijvoorbeeld na Hulanda, promé ku ora e gabinete bin ku su regeerprogramma, e ta bai Tweede Kamer kuné, einan nan ta kohe promé chikí chikí, nan ta diskutié, nan ta wak bijvoorbeeld kiko ta bai invertí, kiko ta bai kita. E planesnan ku nan tin pa e próksimo kuater añanan ku ami ta haña sumamente bon paso komo pueblo bo ta sa i sinti ta unda gobièrnu ta, unda ta pará i unda ke yega. Bon ta ta algu ku nos mester hasi na Kòrsou tambe pa nos e votadornan ku a vota por un gobièrnu sinta. Sí, pero nos tin ku analisá ki ta pasa. Wak, e Staten pasá ta tin algun hende den dje ku tabata kasi onbeskòp so, kasi bo por ni papia ku nan, nan no ta interesá den e temanan. No opstante esei, anke mi no ta djakuerdo kuné di kontenido riba koho, por ehemplo, pero mi tin ku duna si Cesar loke ta di Cesar, por ehemplo, Minister Rhuggenaath E mes tabata bai splika, na moda popular di Kòrsou bisa, tuma su sundra. Pero abo ku ta pueblo, bo por skucha kiko e ta bisa, asta ku si mi ta skucha anto mi ta bisa, ai no Jean, mi ta es bo mes sa ku nos ta wak televishon, ku nos ta skucha, nos ta komentariá, pero bo ta sa kiko ta pasa. Unda ke bai? A krea un sistema, bo no ta haña ku señor Pisas ta bai anto bai bisa e mes tende kiko nos ta bai hasi, tuma su zondra, pero ami ku tin interesá por skuch'é. Bo ta haña asta minister ku ta papia un tiki, ya, mi sa ku bisa koe chambon ta un palabra nèchi. No, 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 a no ta riba internet, ke mental bai numa. Bon, oké, eigenlijk, et, na mi kas, nos ta bisa papia ku chambon. Ah, e ta papia un kos ku eigenlijk no, bo no ta papia ku hende. Tur kos ta sigui gewoon. Anto mi por bisa ta Silvania, e ta un statenlid ta puntra un kos, ta papia un kos chambon kuné, ta leuk, ami no ta hende leuk. Ami ta un minister, abo mester keda semper kontestá serio. Abo, abo tin ku tuma e ròl di e seriedat. Ke men ami e ta na mi pena ku nos tin un gobièrnu ku eigenlijk ta un chèns pa bo kambia rumbo dje pais, pa bo wak si bèrdat e rumbo, laga nos bisa ku para bai, mana bai, pena bai, e tabata bon òf e no tabata bon. Awor bo ta den un otro rumbo pa bo por husga kua dje rumbonan ta mas mihó, pero awor aki loke bo tin ta un kabinet Rhuggenaath. Dos, pero mas swak. Ku no ta bai Staten, ku no ta duna vishon. Asina e ta, mi si ta bis'é. Sí, sí. Pa mi ku nos no sigui nan, pasobra mi ta bidi be kabinet yo na dos. En esaki ta akuerdo di gobernashon di Ok, aktual gobierno. el a, el a par, ok. Esaki ta akuerdo di Sí, gobernashon. akuerdo di Correcto. gobernashon. Un, go, No un gobernashon di programa. No pueblo pa programa. pueblo, huntu ku Ah. pueblo di Kòrsou. Ante ta pa pueblo, nos ta kore Anto ku yu e pueblonan ku a studia, ku a traha masha duru, ta den bon posishon, ta kore ku nan. Nos ta papia malu ku hende den beveiliging, pasobra segun nos, nos ta mas ku nan. Mi Hombre, ami no sa unda kon ei ta sali ku hombre, nos ta pensa ku un hende ta mas ku otro. hombre, increíble, Awor, ban, ban increíble. pa nos ranka sali riba e, e loke bo usa awor atinai, Gabinete Rhuggenaath dos. E ta un tremendo introdukshon. Paso, Gabinete Rhuggenaath uno, mi ta kòrda un rueda di prensa kaminda ku a bin papia over di Che, anto palabranan pisá a kai kontra di e Che aki den rueda di prensa ei. Di parti? Di parti? Di parti nos ministernan ku tabata den rueda di prensa enanan. Tur Pero tres no. minister, Rhuggenaath, Martina, Römer. Sí, korekto. Despues di esei nos hay un otro rueda di prensa kaminda Girigory tambe tabata fuerte tempo ei kontra di di Che. Korekto. Pero no a dura mashá ku Che a bira koho, anto manera kos ku Inansi kos a suavisá, kos a bira oké pa esnan ku tabata minister ainda, pasobra abo ya bo no tabata minister mas. Anto Korekto. koho a Antes sigui ei, kana. Esei ta bon ku bo ta bisa Javier pa e oyente no lubida nunka ku ami a sali kua 24 di juli 2020 for di gobièrnu. Anto koho ta despues. Ami tin sigur si mi tata den gobièrnu lo e koho i lo tabata otro. E koe mi ta ke sa dikon e koho i lo tabata otro si abo ta den gobièrnu? Paso mi no tin e miedu, wak, ami ta tende hende papia di, unu, falta di konosementu, dos, di miedu. E falta di konosementu ta ora ku bo ta mira ku un un lider di un koalishon òf un miembro di Staten ta sali bisa bo ku ora un consensusrijkswet bai Tweede Kamer ku Staten ta un relato so Staten por saka manda delegashon pero Staten no ta disibi di dus e ta fe man Staten. Ke men ta deskribí pa bo e prosedura formal den statuut korektamente pero e no sa e no a buska p'e sa. ku ora ta trata di un lei di konsenso, sinembargo, nos tur ku ta den e sensia di lei konstitushonal, tur profesor, tur hende ta di akuerdo ku e ora ei bo mester tini un konsenso te na e último momento. Ke men si nos parlamento disidí, mi ta papia gewoon awor aki, laga nos bisa kon e kos ta, despues por papia si nos ta eens òf no ku coho, si bo tin ku trag'é òf no, pero laga nos bisa, whatever lei ku bo ta trahando di konsenso, nos mester komprondé ku e ta bai over algu di un kontenido di bo outonomia. E no ta un gewone rijkswet ku ta bai over kosnan di reino, nashonalidat, asuntunan eksterior, no. E ta bai over di asuntunan ku ta di bo, enseñansa, ekonomia, belasting, finansas. Anto e ora ei ta solamente si bo parlamento te n'e ultimo momento den Eerste Kamer ta djakuerdo, nan por vota p'e lei, sino nan ta para e tratamento. Ta asina e sistema ta. Anto mi ke ku a manda bo, Javier, mi ta sigur, un parti di handboek di Van Rijn. No. No, mi ta mand'é un dies pa bo. Kaminda bo por mir'é, nos tin dos profesor hulandes, p'esei mas kohe pa mustra riba nan handboek ku ta mará na nos lei na nos Universidat di Kòrsou. Anto e dos hendenan aki mará na Universidat di Kòrsou, tur dos ta bisa bo meskos ku mi, ke men profèser Arjan van Rijn, mi tin sigur si bo stan aserk'é lo duna bo un entrevista. E ta splika bo meskos ku mi ta splika ku e lei di konsenso di Reino te n'e último momento ku Staten mester ta di akuerdo kuné. Ke men no solamente e gobièrnu so, pero tambe mester ta di akuerdo e Staten. Anto ta lógiko, si no gobièrnunan lo por a kohe áreanan di outonomia anto manda nan na nivel di Reino, tòg? E no ta klòp. Den statut tambe ta pará ku ta sol ora bo ta kambia statut, bo tin ku bai Staten. Ta un landsverordening mester pa stem in ku un kambio di statut. Bo no por kambia statut sin un landsverordening. Ke ben ami no ta komprondé kon hende no ke kabe catch ku maske e prosedura formal skibí den statut ta bisa bo nos no por vota, paso ta asina e ta bisa, esei ta korekto, Pero ku ora ta trata di consensus rijkswetten, te n'e ultimo momento mester tin un akuerdo. Ta p'esei si e pasa Tweede Kamer mes, bai Eerste Kamer, un Staten bisa e no ta djakuerdo ku e lei, pa su pais e no por pasa. Awor señora Suzy, un pregunta ku hopi hende a diskutí riba dje pero no hopi hende a sali afó. E lei di konsenso Period ta mina nos autonomia pasobra e ta riba e landsverordening, toch? Bo ke men en general of bo ke men e lei aki? En general, en general. No, en Na general. momento ku bo, si, bo bai un consensusrijkswet, e ta bai, e ta mina bo, bo, bo autonomia di bo pais. Pasobra hopi hende a papia ku, ah, no, koho no ta mina nos autonomia. Ma segun mi, un consensusrijkswet ta bini riba, ta mas alto ku landsverordening, anto segun ami, e ta mina bo autonomia. Si, wak, e ta mas alto ku bo landsverordening, awo e palabra mina ta enserá ku bo ta bai atras, anto no nesesariamente ta bèrdat. Wak, paisnan soberano den Europa a disidí ku nan ta traha un Union Europeo huntu, anto basá riba esei nan a palabrá sierto kos ku otro den kua eigenlijk den bo sistema di papia nan a mina nan soberania. Den mi sistema di papia mi ta bisa no, nan a usa nan soberania pa yega na un palabrashon ku ta mas mihó pa nan pueblo. Awor, un kos ku nan so tabata disidí riba dje, por ehemplo, kon grandi e défisit riba nan presupuesto tin mag di ta, nan a mara nan mes na e palabrashon den den Europese Unie, den Union Europeo. Ke men e ta un un kestion di kon bo ke formul'é, pero echo ta ku bo so no ta desidí mas riba dje. Juist. Ami personalmente ta haña. Ku un Rijkswet manera Hof van Justitie, un consensus Rijkswet Hof van Justitie, mi no ta haña ku m'a mina outonomia di Kòrsou dor di saka poko poder fe di mi mes man anto hinkere den un instituto di Reino, un instituto huntu eigenlijk di Hulanda, Aruba, Kòrsou ku ku Sint Maarten, pasobra mi so no por sòru pa sufisiente hues di e kalidat ku e pais mester pa mi ta un estado di derecho. Anterior mi ta bisa pa mi por ta outónomo komo Kòrsou, pa mi por garantisá e e e sentensianan na e nivel ku mi ke, mi ta traha un órgano komun ku mi ta yama Hof van Justitie, anto nos tur, anto e abo lo bisa ta kita algu di nos poder, bo bisa entregá algu di nos poder òf un otro ta bisa usa mi poder pa asina i tòg mi por a haña mi outonomia. Pero Susie, un, sorry, sorry, pero mi ke kos ki ta duidelijk, no? Paso, wat nos a menciona shete área, ku nos mes a bisa, ku nos mes, komo gobierno, nos mes por hasi masha kos kuné. Bo ta bin ku consensus rijkswet? No, bo ta papiando waki di coho, wak, bo tin ku, bo tin ku abstrahe, bo tin ku papia riba e kos general kiko ta, anto kiko ta den kaso di coho. Paso ora ku bo bai wak koho no, bo kompar'é por ehemplo ku nos Gemeenschappelijk Hof van Justitie, einan kaba bo tin un diferensha masha grandi. Tur dos ta un consensus rijkswet. Esun ta un gemeenschappelijk orgaan, ke bai ami ku bo ku Javier a traha un kos huntu, nos a traha un negoshi huntu, nos kada un tin un voto igual, anto awor nos ta ban duna sentensianan. Esei ta nos negoshi. Den Coho ta Javier so a bin ku su kos. E kos di Javier ta na Den Haag kaminda e ta biba. Ante ta bin bisa abo Henry ku Suzy kiko nos mester hasi. E ta bin dikta nos. O di konosé mi consensus tok e ori. Consensus ke menos ta di akuerdo, anto e ta un engaño pasobra ora ku Knops wak, bo mester, bosnan ta biba na Hulanda no, bosnan mester analisá idioma hulandes ku nan ta usa. E idioma ta duna nan masha hopi oportunidat pa gaña nos hendenan, anto nos hendenan ke wòrdu gañá. Nos hendenan ke tende, sí, nos ta bin ku koho pasobra ta fortifiká e outonomia. Nos ta bin ku koho pa drecha e ekonomia. Pero nos hendenan no ta puntra niun ora so, ok, pero ku kuantu porosènt mi ekonomia mester krese pa aña? Ya? Pasobra si bo ta bisa mi, bo ta bin yuda mi pa mi krese. Mi tin derecho di sa. Mi por krese half porcent so tambe. Of negatief. Pa comprende mi por bai atras. Ami ta kere nos ta bai atras, mi por splika dikon. Pero ke men ban bek. E instrumento di un consensus rijkswet riba su mes, bo tin dos manera di pensa riba dje. Bo tin e manera di pensa, laga nos bisa ku Pepi Sulbaran, Chester Peterson ta pensa riba dje, nan ta bisa bo fe ora bo un kos ku bo so por hasi, bo no por hasié bo so mas, bai entregá e outonomia. Anto p'esei nos ta kontra, e ta un manera di pensa. Bo por tin e manera di pensa di mi ku mi ta bisa nò, ta dependé Kiko mi hasi kuné? Pasobra si realmente mi no por tin un korte di hustisia, anto mi ta traha un korte di hustisia huntu di forma ku mi por ta outónomo tòg, paso mi por kumpli ku e eksigensia di un estado di derecho ora mi hasié huntu, òf meskos ku Union Europeo, bo ta sierto kos eigenlijk den abo su manera ma mina e poder di Hulanda, di Inglatera sali, di Francia, di Alemania pa logra cierto meta huntu, esey ta un discusion cu a banda bo ke cue. Manera nos tin Banco Central. Si, Banco Central ta suppose e ta entre Kòrsou ku Sint Maarten, e ta un protocol, e no ta un ley, e ta suppose di traha bon pero nos a mira ke no ta funshoná den práktika. Pero kòrda ku promé ku nos a bin ku Gemeenschappelijk Rijkswet di di Hof, nos ta tini un samenwerkingsregeling ku Ruba kaba. Entre Ruba ku nos, nos tabata tini e Gemeenschappelijk Hof van Justitie. Tampoko Antia ta tine su so òf Ruba ta tine su so. Nos tabata tine huntu. Pero ban bek, ke men Henry bo por husga, laga nos bisa meskos ku Peterson, Sulbaran, ku fe ora mi hasi uso. Di consensus Rijkswet, un kos outónomo, ma entregá un parti, esei laga nos bisa ta un school of thought, bo por tin e otro school of thought ku bo ta bisa no, dependé kon mi hasi uso di dje, si e ta benefisiá mi, mi hasi uso outónomo di un poder di mi pa mi por a logra un Hof van Justitie, pa mi por logra mi Kòrsou outónomo. Dus esei bo por diferenshá di opinion den dje. Pero dikon e koho no ta klòp? Pasobra si bo bai wak kon e sinku Consensus Rijkswetnan di 2010 a bin na vigor, lòs ku laga nos bisa hende mene Pepi na aki ta keda kontra ku su derechi, ami mes lo defendé su derechi pa ta kontra, pero bo ta tin henter un proseso kaminda nos a traha e leinan huntu, literalmente mi mes 5 aña a guia e proseso pa leinan di hustisia. Nos tabata skibi over en weer, manda via mail, nos tabata reuní un bia pa siman virtual, anto nos tabata bai un di e paisnan un bia pa luna. Dus un bia nan ta bin Kòrsou, un bia ta Sint Maarten, un bia ta Hulanda. Anto asina a formulá e leinan, de laatste un kontesta, tur kos nos hasi huntu, promé ku e lei a bai Koninkrijksministerraad. Kiko a sosodé awor? Knops gewoon a traha un lei, e mes ku su mes, òf e so ku su so, el a mand'é 16 di yüli 2020 pa nos, anto bisa ku ke pa wòrdu tratá den e Rijksministerraad di 10 di yüli. Anto ei nos di no, pa kolmo ora mi tira un bista riba dje, pa mi ta gewoon West-Indische Compagnie, pasobra bo ta gewoon ku un zelfstandig bestuursorgaan. Na Hulanda, mand'é bin manda riba nos. Riba nos, si. Juist. Anto nada no kambia, pasobra e conceptwet ku a lek uit, esun ku m'a lesa awor aki, ja, hier en daar ta adaptá un formulashon, bo ta bisa, ah, bon, oké, nan saka tal Beetje genuanceerd. Juist. Ora bo sigui lesa mas abou, bo ta haña no, nan struktur'é otro, ke men kos ta aden ainda. Anto, si bo bai wak, e problemanan grandi a keda. So, kiko e problemanan grandi di e lei di coho ta? Un problema ta su samenstelling en benoeming. Ke men, kon e ta ken ta nombra hende. Ta gewoon tres hende ku Hulanda ta nombra. E kuente affiniteit ei, la, meneer Hulandes mester bisa, laten we elkaar geen mietje noemen. Geen mietje noemen, jongen. Maar como de un camp, un tipo hende asina tambe tin afinidat ku nos, siendo nos sa, ku den 5 minüt nos papia ku gai ni nos sangra kushinaga. Ke men, no, no tin afinidat. Pero pa nan, nan lo bisa bo tin afinidat. Eri ku bo bai kue, dus a keda ku ta nan ta nombra hendenan. Bo bai wak e tareanan ku nan a duna e coho awor aki, e kos ami, mi no a kaba pensa, paso ami sa gusta tuma mi tempu wak un kos un par di bia pensa, pero m'a pone nan banda otro. Anto bo ta mira kaba ku nan a saka sociale zekerheid afó, for de onderwerpennan den landspakket. Zeker, zeker. Nan a saka infrastruktura, pero nan a hinka financieel beheer. Bo sa kiko ta financieel beheer? Tur e dagelijks gebeuren financiero di un gobièrnu. Nan a hinka aden belasting, nan a hinka financiële sector. Dus ami ta bisa nos tin mester minister di Finanças mas, toch? Maar ku e henter portefeuille, b'a hink'é den landspakket, ku tabo ta bai bisa kiko ta sosodé den e landspakket. Anto ora bo wak e tareanan di coho, bo ta mira ku nan supuestamente tin ku sostené den e desaroyo i formulashon di proyekto, programa, etc. Pero ta nan mes ta tene supervishon riba e kosnan ei. Ok, Suzy, warda un ratu. Ei, mi ke hasi un pregunta, komo sorte di kambio ku mi hasi bo. E bestuursorgaan ta bin, e ta tuma un desishon. E gabinete ku ta sintá no ta di akuerdo ku e desishon. Unda e rechtsbescherming di e gabinete ta? E rechtsbescherming. E tin loke nan ta yama na Hulanda un wassen neus, bo ta den artíkulo 28 di lei, kaminda ta bisa bo ku nan por bai loke nos ta yama kroonberoep. Ke men, bo ta Kroonberoep, bai ja. serka e mesun Rijksministerraad den beroep, e ta manda Raad van State pa un konseho, anto despues di konseho, e ta bolbe tuma e mesun desishon. Ku inachtneming, men ta bisa, dus teniendo kuenta ku lokual a base di Raad van State, Rijksministerraad ta disidí, e koho ta bolbe tuma desishon. Dus eigenlijk ta gewoon, ami mes ta disidí, Javier no ta eens, Javier a bai seka Harry, Harry a skibi un advies, Suzy, bo komprendé? Dus ta koe kense ta, en ta Bo un tin e rechtsbescherming. rechtmatigheid, bo tin e Alblieft? rechtmatigheid, bo tin e rechtmatigheid, anto ke doelmatigheid. Toch? Sí, E sí. rechtmatigheid bo por bai toetsen seka nan, pero e doelmatigheid Bo bo no hasi nada nada kuné. No, bo no hasi nada kuné. Ta p'esei nos ta hopi suf. Ai no, ma Wak, ta zeker. nos, wak, wak. Ku tur respet pa tur hende, no. Niun dje hendenan manera Rutsel Martha, Caril Montes, Suzy Römer, wòrdu involví den negosiashon. Niun. Ya, ta hendenan tékniko, ámtelik i hende di projectmanagement, no ta tin hendenan ku a negoshá e tipo kosnan aki promé. Anto eigenlijk si bo wak dus e pais, si e pais no ta di akuerdo ku algu e por bai kroonberoep ke mester bai den Kroonberoep, ja. Serka Rijksministerraad mes, ku ta tuma un Conseho di Raad van State, kaba e ta tuma su desishon mene ke, nos mes a mira ku Knops ta pone tur koe Raad van State un banda, anto e Coho mes ta bolbe tuma e desishon teniendo kuenta ku loke Rijksministerraad a bin kuné dilanti. Awor tres hulandes nombrá pa Minister di Binnenlandse Zaken Hulandes. Ban di ken bo santa kere nan ta pará? Awor, Ban di ama, nos? ama tende awor aki, den na mi bisa e palabra hulandes, nos ta juich, nos ta kontentu paso om den e kambionan ku tin, aparentemente nos por nombra un hende tòg. Ke men di ku No ta nos ta bèrdat pasobra bo tin ku bai wak e ora ei. Ami sa pakiko e hende no ta lesa den pais aki, nan ta papia manera lora En bes di tuma nan tempu di bai lesa kiko ta pará den e lei. Anto den e lei ta pará gewoon ku ta Hulanda ta benum e hendenan. Ke men ami sa ta di unda nan a saka e tipo koni. Si anto pa tira santu den wou wende nan bisa kende bisa di Artíkulo artíkulo nuebe. Het COHO bestaat uit drie leden onder wie een voorzitter. Nan ta bisa bo de leden worden op voordracht van onze minister, onze minister, de minister di Binnenlandse Zaken, bij Koninklijk Besluit in overeenstemming met de conclusie van de Raad van Minister van Koninkrijk benoemd voor een periode van drie jaar. Awor ban wak ken ta Koninkrijk, Raad van Ministers van Koninkrijk, ta binti minister Hulandes ku tres pipita rasenchi meimei, ku ta esun di Sint Maarten, Kòrsou ku Aruba. Rijksministerraad nos tur sa ku e ta overrule e ministernan plenipotenciario dje paisnan. Nan por bai intern appel, mi ta djakuerdo, pero na final e kos ta hasi un bocht, anto ta e voorzitter di Rijksministerraad ku ta Mark Rutte, pa mi hasi e bibu pende nan, ta tuma un desishon. Dus ku un bocht at the end of the day tur landa ta nombra hendenan tòg. Sí. Un hende ta puntra mi kinanan, si no ta un posibilidat ku en bes di bai e asuntu di nombramentu hende ei, nombra nos miembro di Raad van State den koho. Esei ta posibel? Si bo a negosh'é aden, pero nos aparentemente nos no a negosh'é, anto nos ta asina idioot ku nos no ta puntra nos mes na kada instansia wak. Fe ora bo tin Rijksministerraad no, kosnan di Koninkrijk, dor ku ta gobièrnu hulandes ku apenas e gevolmachtigde minister ku nan por overrule, dus de facto semper tur landa. P'esei hopi hende ku ta skibi ta bisa bo Koninkrijk, anto nan ta pone tussen haakjes lees, dubbele punt, Nederland. Mi sa ku bo sta yega mira e koe hopi bia. Ta pa hasi hendenan konsiente ku ta pará Paga un tinu, sí. palabra Koninkrijksministerraad, pero den realidat ta e ministernan hulandes ta disidí. Dus ken ta benoem koho? Nos minister ta benoem nan, nos minister ta e minister di Binnenlandse Zaken hulandes. BZK, ja. Anto In overeenstemming ku e konklushon di Rijksministerraad, pa kua nos sa ku nos por wòrdu overruled. Dus in the end of the day ta Hulanda ta nombra nan. Awor dikon nos no a negoshá pa e samenstelling di e koho ta mesun kos ku por ehemplo dje evaluatiekommissie ku bo bai artíkulo 33, mi ta bisa bosnan i e oyentenan e artíkulonan pasobra esun ku nan ku tin gana e bah'é fe internet nan mes por bai wak rustig na pida pida. Mene mi ta siña tur hende. Einan sí ta bisa ku e evaluatiecommissie bestaat uit vijf onafhankelijke leden die op grond van deskundigheid worden benoemd, voorzitter, den akuerdo, in overeenstemming, ku ministernan di Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten, un dor di Aruba, un dor di Kòrsou, un dor di Sint Maarten, un dor di Hulanda. Einan si nan a usa e formula ku amo a bisa fe begin. Ke ben wak, mi ta bai bek ku bosnan Hof. Hof, sea ku bo ta eens ku uso di gemeenschappelijk, ku bo ta usa ku consensus rijkswet si of no, laga nos parkeer esei un ratu. Hof ta un kos gemeenschappelijk. Ta huntu nos tine, su bestuur di Hof tambe nos tine huntu. Akinan ta un organo di gobernashon Hulandes. Fe ora yama zelfstandig bestuursorgaan, nos mester sa ku nan a pone pa goberná. Anto ta nan so ta nombra e hendenan, anto e hendenan ei ta responsabel na e minister di Binnenlandse Zaken. Es mas, e minister di Binnenlandse Zaken, e onze minister ei, por duna koho instrukshon. A te pret, ke men supuestamente zelfstandig bestuursorgaan, pero minister hulandes si por duna e instrukshon. Ke men ta dos, laga nos bisa, dos organo di karakter kompletamente diferente. Gemeenschappelijk hof, ku ta huntu nos ta hasi, huntu ta hasi bedrijfsvoering, pone sèn huntu tur kos. Akinan un organo hulandes ku ta Bestuursorgaan Hulandes bou di lei Hulandes, anto ta nan ta nombre hendenan ta bin goberná den nos pais. Sorry, e koi no ta klòp ni mes No, ku pero mi statuut. skucha esaki, mi skucha esaki ta nifiká ku e moshon ku parlamento a duna minister di Financiën ora ku el a bai parlamento bai pidi nan den pa koho, kaminda moshon ta bai bon kla pa no mina outonomia, segun mi e moshon el a bai prolobá ke ora. Sí, ke akuerdo di gobièrnu sí. Awor ta na parlamentonan, laga nos bisa pa nan sera kabes, kada fraksie laga nos bisa pone un bon hende, no bai wak hende, ta mi ta lider di frakshon ku kiko wak gewoon ken ta nos mihó hendenan. Anto eigenlijk laga nan kuminsá negoshá ku nan koleganan na Hulanda pasobra. Suzy, un pregunta masha, masha interesante, no? Ku mi, mi a haña hopi straño tambe e manera di negoshá ku e islanan. Na momento ku Aruba sali dilanti, bai di akuerdo ku Hulanda, Kòrsou no, um, nos a keda atras. Pero tòg awaki ora e aseptá e koho, um, si tur e islanan mester asept'é òf si un ninga, kiko ta pasa? Wak, loke ku nan a kambia di e promé lei ku e lei aki, ta asina ku den e promé lei, nan e lei tabata Hulanda ku Kòrsou so. Kada pais tabata tin nan mes lei. Awor aki nan a kue Nan a kue e tres leinan pone nan den unu. Den unu, ok. Ben, ora bo bai kompará esun galèk ku esun aki, lo bo ta mira eri ku e promé tabata Curaçao en Nederland en Curaçao, awor aki e ta Nederland, Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Dus eigenlijk si un dje paisnan ninga na e momento bo ta breke pa tur hende, pero nan di ku schrap bo nomber for sigui ku esnan ku ke sigui. Ok. Paso Tanto un einan. consensus rijkswet por ta entre dos pais so. Kue, por ehemplo, consensus rijkswet financiën ta entre Kòrsou, Sint Maarten ku Hulanda. Hulanda. Aruba no a partisipá den dje. Ya. Dus ta esei ta e ta parti di e problema di esaki ku nan a forsa tur hende huntu pero nan negoshá tur hende na mesa. Dia nos tabata negoshá e consensus rijkswetnan pa bira pais, tur pais tabata sinta huntu na mesa, ke men Aruba, Sint Maarten, Kòrsou, Hulanda, nos ta Antia, nos tabata sinta huntu na mesa. Awor aki Hulanda ta a negoshá ku kada pais apart. Ke men verdeel en heers no. Juist, Verdeel en dat heers. bedoel ik. Mir'é tin ora tambe, Kòrsou bai di akuerdo, Sint Maarten no, otro ora Aruba bai Juist, di sí, akuerdo, sí. Kòrsou no. Ta Nou, verdeel en en dat spreekt heers. nog steeds tegen elkaar, hè? Maar ze Sí, sabían sí. dat. Juist. Awor, bo Anto, tabata bisa anto na final a pone nan tòg huntu den un lei. Huntu Pero den. echo ta keda, ki bo por bula riba bula bou, ma a manda bo e handboekennan si ta bon, Javier. Bo lo bo por mira ku den. Esun mas ariba duidelijk, professor Van Rijn, ku a skibi e Handboek voor Caribisch Staatsrecht, e ta bisa duidelijk ku otro fe di e prosedura regular, ku ta esun gewoon skibi den statuut, ta asina ku ora ku ta trata e consensusrijkswet, ta keda exigí het, ku si dus het ontbreken of vervallen van consensus betekent dat de Rijkswet niet of niet langer tot stand kan komen. Dus e wetgevingsprocedure no por wòrdu sigui. E ta bis'é, de wetgevingsprocedure kan dan niet worden voorgezet, maar het moet worden geschorst of zelfs beëindigd. Ke men otro, si bo pone e teksto en nan por mir'é, otro for di E procedura normal den caso di consensus Rijkswet te n'e ultimo momento Staten tambe mester ta di acuerdo. Ke men anke e procedura ta a tele, oyente Facebook. Vidente. Bo wak caminda m'a pone e strepinan, e ta pone duidelijk pa bo cu ora ta trata di un consensus Rijkswet Te n'e ultimo momento mester tin akuerdo. Anto ta asina tabata ta tambe ku e sinku Rijkswettenan ku nos a pasa pa 2010. Ke men e Rijkswet aki a bai kompletamente robes. Anto un kos mas tambe, no? E sinku Rijkswetten ei, mi sa ku Santa Cora ku ta tin un referendum tambe. Sí, sí. Ah, oké. Bo a komprendé? Dus tabata tin un extra exigencia laga nos bisa ku partidonan a pone pa nan mes, pasobra ta lei ta bisa ku bo mester bai e referendum, pero gewoon e e mandatarionan dje pueblonan a bisa pa mi yega na e akuerdo aki, mi ke un Akuerdo dje pueblo, anto nos mes sa ku ta nèt e ku a pasa pasobra ta 48, 52% ke men ta nèt asina aki a schats. O ban un ratu, ban un ratu, bo ta bisa ora ati no, ku si e e koleganan aki na Kòrsou, e parlamentario aki na Kòrsou tin ku negoshá ku nan koleganan na Hulanda. E kos ku ta wòrdu hopi bisa i mi a komprendé ku sèptèmber nan lo ta na Hulanda, mi sa ku nan lo ta lat pa sèptèmber. September ta ip, no, september ta ip, por ta, por ta mi ta imaginá ku lo tin algu mas promé. Pero, si bo ta mira e, e posibilidat den Tweede Kamer ei, e negoshamentu aki tin, tin, tin prosperidat den dje? Sí, pasobra bia pasá tambe tabata tin amienda ku a bin pa di parti di, por ehemplo, Aruba, ku a negoshá riba dje, Te nan a bin ku inter asuntu di geschillenregeling. Anke ku Hulanda no a kumpli, pero ta mustra bo ku e ta posibel. Ta meskos ku ora mi a bisa por kambia landenpakket, bo tin un par di sabí ta bisa no, bo no por kambia nada, pero Minister Cooper a prueba ku mi tin rason. Pasobra e a bisa tende ami sin ta sigui ku niun grondbedrijf, Grondbedrijf, e ta juist. sòru pa kambia grondbedrijf pa domein, anto pa kolmo mi ke ke laña 700.000 Eldu pa yud'é ehekutá. Ke men, otro minister a pidi ora, riba Facebook. Ablief? Mi otro minister a pidi minister finanzas pone sèn pa nan tambe riba Facebook. Pero Cooper tabata broma nan pidi sèn riba Facebook. Pero bo ta komprendé wak, Cooper kon ku bai bin e tin hopi eksperensia. Yeah. Anto e ta bisa nan por, nan nan ta keda mene non por, un por e si a regla su su a basa riba su experiencia, e sa ku tende Hulanda lo kiko e meta ta. E meta ta pa nos tin e tereno nei na drechi. Pero ami ke nan ku mi domeinbeheer na drechi. Bo ta kere Hulanda normal ta bai keda no bo mester ta bedrijf. Hulanda ta aksepta pasobra bo a bin ku bon plan. Asta Hulanda a pone sèn pa einan yuda bo. Ke men, nos bai bek na e koho, ami ta kere ku si nos parlamentarionan hasi loke e señor Lo Martina a pidi, mi sa ku Santa Cora el a skibi un karta, anda el a pidi pa un kandidat di hendenan di nos mes tera wòrdu invitá, anto un ta bai ku nos ta pensa mesun kos, ta bai gewoon pa bo komo Statenlid informá bo mes bon. Anto si bo informá bo mes bon, bo forma bo mes bon, diskutí onderling, bo ta traha bo amandementonan, bo ta buska un hende ku ta skibi idioma hurídiko bon, lag'é wak e bon pa bo, anto bo ta papia ku bo koleganan Hulanda, no te e ora ei bo ta kuminsá fecha awor virtual, anto por ta awor aki nos tin febrüari, por ta na aprel, sea nan ta bai anan òf bo ta manda un delegashon Hasié huntu ku Ruba ku Sint Maarten pa nan no por drenta meimei. Ami si ta kere ku tin espasio pa bo yega na un gemeenschappelijk orgaan. pa bo mustra e hulandesnan ku eigenlijk e kos aki ta kontra di e sistema parlamentario, eigenlijk e kos aki a kibra demokrasia di Kòrsou. Meskos ku na Statia. E por a hinká den un pakete mas bunita, pero ba akinan ba kaba ku nos propio responsabilidat. E minister di Finansa ta bai bisa bo, na, pero ta koho, untami. Anto abo Awa, Ah, awa, mira Suzy. pakiko nos tin ku bai elekshon mes. Awa, bo no ta haña ku, wak, mi ta haña koho ègt, um, ègt juridische taal. Anto mi ta mira ku, Ja. bo mira den parlamento mes, tin hopi hende inhoudelijk, eh, parlamentarionan no tin e know-how, e konosementu di e koho ins en outs. No ta tabata necesario pa bini cu un balansa wak ta kico ta e pro y e Ate aki, ate, contranan ate aki, a, ate aki, a, a base di, di, di loke um, kico ta mihor pa e pueblo. ate aki. Ta esei loa purba, purba bin cu pidi den parlamento. Sí, Hombre. Ate carta aki. ami, ami ta eens, pero wak. Nos pueblo, mi ta bai bisa un kos, tin bia bo ta purba bis'é, yende ta rabia. Wak, nos pueblo te awe ta bou di e konsekuensianan di sklavitut. Nos ta pensa kada bes ku nos no por un kos. Asina un kos bai robes den nos pais, bo a mira, mi hulandes tambe hasié bèrdè. Ayera Hulanda ta saka un rapòrt krítiko riba su mes ku e ta bisa el a mismanage henter e asuntu di Covid. Di e pandemia. Sí. Ami tin ku bisa bo ku ta un dje tipo e kosnan ku mi ta gosa di Hulanda. Ku e por wak pa su mes, ma aktua bon Houd in òf eigen no. boezem, sigur sigur. Juist, pero niun momento so bo ta tende bisa e ora ei, tende, mi por goberná Hulanda pasobra m'a goberná e crisis di Covid malu. Bo ta mir'é ku, por ehemplo, e sènnan di mas ku nan a kobra e mayornan di e muchanan ku nan Di koe belasting, si, si. Juist. Poko di ku vermogensbelasting, nan di ku bai paga e pueblo sinku miard bèk. Nan ta hasié krítiko, pero niun ora so ta bisa awèl nan no por goberná. Bo ta mira bia trei bia rèlnan na Hulanda, nan ta pega logá na kandela, kolera i korona ei. Ki ora tin futbal, tur kos ta sali fe man, bo no ta tende nan bisa, awèl nos no por goberná nos mes. Dikon? Pasobra nan no a wòrdu goberná dor di otronan. Nos Asina tin un kos robes. Laga nos bisa, Pek Pisas hasi un kos robes. En bes di nos bisa nos no ta di akuerdo pasobra señor Pisas, minister presidente, hasi tal kos robes, nos ta kuminsá bisa, Ba mira, nos no por goberná bèrdè, enanan ta sirbi. Ke men, nos tin un sorte kompleho, ya, ku bisa nos tende, bo finansas no ta na òrdu, nos no por goberná nos mes. Italia su finansas tabata na Mira òrdu. aki, amo binti bia malu di nos. Spaña su finansas tabata na òrdu. Portugal su finansas ta na òrdu. Wak e debe ku Merka tin. Eigenlijk ta China ta doño Merka, tòg? Merka su debe ta un kos inkreibel. Bo a tende Joe Biden bisa nos un por goberná nos mes? Un Nunka, pais nunka. destruí den un polítika di Trump ku ta bisa a hòrta elekshon ku republikanonan ku ta keré versus e demokratnan ku Biden. Un pais ku seis di mart nan a drenta e parlamento hera e mata un par hende. Ba tende nan bisa nos no por goberná nos mes. Ukraina, Rusia ta bati na su fronteranan. Na su porta ei. Ba tende Ukraina bisa nos no por goberná nos mes. Ke men lokual ku e kos ei ku nos tin engedrá pushá den nos mes. Mindset, mindset, Suzy, mindset. Juist. Hende di koló no por goberná. Te shon blanku. Bo a komprendé? Nos ta bon pa traha den katibu, den kas, den, den kurá. Anto mi sa ku tin un par di orio awor aki ta bai sali splika ku ta kompleho Suzy tin. Ami tin niun klase di kompleho. Mi mama ta un muhé koló skur, mi tata un hòmber koló kla. Nos ta bruá ku indjan, ku franses, ku hulandes, ku neger, ku tur sort di rasa. Portugues. Ba komprendé? Dus ami no tin e tipo kompleho nei, pero mi ta bisa si, wak, e promé kos ku nos tin ku hasi ta kuminsá siña. Profundisá bo mes den kada materia, bo tin bo ekspertonan. Si bo ta papia di medio ambiente, bo tin bo eksperto di medio ambiente. Si bo ta papia di enseñansa, bo tin bo eksperto di enseñansa. Si bo ta papia di konstitushon, bo tin bo ekspertonan di konstitushon. Anto hasi uso di nan. Hasi uso di nan. Anto no tene miedu, pasobra Hulanda su forma di negoshá ta, awel, zogenaamd, kla. Pero awor mi ta, mi ta, mi ta pinta un senario pa bosnan. Imaginá bosnan nos bisa, No, nos no ke koho. Hulanda ta bisa, Wèl, mi no ta fia bo ni un depchi mas. Anto bo ta ku paga gelijk tambe. Un milyard bèk. Oké, awor bosnan tur ta morto spantá mi, no? Oké, nos no por paga polis, nos no por paga hospital, nos no por paga nada. E komunidat a pega. Awor ken statuut ta bisa mester bin atendé koi? Un ta Koninkrijk mes, Hulanda mes tin ku bin atendé? Kiko Hulanda ta bai bisa Merka, Ukraina ta ta Rusia ta den Venezuela. Nos tur sa toch? Nos tur sa kuantu debe, kuantu relashon Rusia tin ku Venezuela. China ta den Venezuela. 60 kilometer fe nos kosta. Bosnan ta kere ku Merka ta para laga Hulanda, laga e komunidat aki stort in gewoon asina pasobra nos no por paga sèn bèk, anto nos tur ta bai bira supversivo, bai traha ku China, Rusia, Venezuela kontra Hulanda bira un bochincha den e backyard di Merka. Sinseramente nos ta kere ko'i ke men no laga nos abo. Nos mester negoshá un kos na drechi. Nos mester yega gewoon, si nos ta bisa, oké, nos ta aksept'é koho, ban atendé pa yega na un gemeenschappelijk orgaan tòg? Meskos ku nos hasi ku hòf, pakiko e mester ta ku ta un órgano hulandes ta bin manda riba nos, anto riba tantu área asina? Ami kier sa ku hendenan no a realisá, anto e kos ku e pueblo ta kere, ku lana ta bai hinka sèn aden no ta bèrdat. Hulanda ta fia bo sèn, anto Hulanda ta hasi ku bo mes koke el a hasi ku Sint Eustatius, Boneiru, ku Saba, ta bo mes tin ku paga pa bo mes. Awo Suzy, mi tin un pregunta ku wenda si mi mashora, mi kier a resibi pa bo tende. E ta bisa mi si ku e hecho ku minister di Finansas a negosha e koho en bes di minister di Algemene Zaken. No a pone ku e negosiashon a bai un direkshon so, es desir direkshon di finansas den e ventaha di Hulanda? Mi ta kere ku si. Mi ta kere ku si pasobra normal tur kos di Reino mester bai ministerraad pa kada minister tuma un posishon riba dje, pasobra esei nos reglamento di orden di ministerraad ta bisa. Asuntunan di Reino, asuntunan di negoshá ku otro pais mester bini den ministerraad. Ami no sa kon nan hasié, pasobra e mandato tambe ku Staten a duna e minister a maña ke lo bai muchu leu. Anto e bo mira e aspekto, bo ta laga un kos den man di un hende ku ta wak aspekto finansiero, ta juist bo mester tin tur kolega pa bo balansá otro. Pasobra kisas ami mes ta bai un tiki muchu den banda di hustisia ku salú, so hustisia ta mi baby, mene bo stan sa. Anto Por ta ora un colega di di laga nos bisa economia ta drei bisa no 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 Suzy pero para tal y tal tal cos ke men bo tin cu haci e cos hunto pa e balansa keda. Pero pero Suzy bo no ta haya tambe cu e manera cu nos ta negosha cu e minister di finansa sali bisa nos ta lomba contra e muraya ke men bo ta sali bisa mi por tira ni un moketa bati mi duma bo no ta haya ke mentalidad ei tambe ta un mentalidad un ta un mentalidad di negosha ta un mentalidad di sali Entregá tur kos ku bo tin? Mi ta di akuerdo ku bo, ta p'esei mi no ta e korekto ku un lider polítiko ta sali bisa, por ehemplo, ku si mirando e prosedura den statut eigenlijk ta verslag so nos por manda, nos no por hasi nada, Staten no por hasi nada, ku ta inkorekto. Un otro lider di frakshon ta sali bisa mas o ménos mesun kos. Ami gewoon mi no ta komprondé, pasobra mi karakter ta hopi diferente, ami tin un karakter bringadó. Ya, ma wòrdu lantá un sistema pa para riba bo pia. Mi ke bai ei banda si bo ke kompará mi ku un hende, bo tin ku kompará mi, por ehemplo, ku un zus de la Nooi, ku mi a konosé ku e tipo e karakter ei tambe, ku bo ta bo ta bringa pa e kos. Mi ke men, mi tin ku bringa, na modo de papia, mi ta muri bringando, pero mi no por muri Paso mi mes a bisa ku mi no tin nada di bisa, anto ta bèrdat. Anto mi ke muri. Ai no, ban sera. Nami, nami wak. Un rato kinana, no? Nelson tin un komentario kinan. Hulanda a tuma un área importante den nos gobernashon. Ta bai tin dos gobièrnu, unu folklóriko, Kòrsou, i e otro real, e lei di konsenso koho. Ta bai muchu mas leu ku e sinkunan di 2010. Bo por kompartí e opinion aki, Suzy? Nelson tin completamente rason. Wak, e ta duel mi di duna Nelson rason, pero na mi splica dicon Nelson tin rason. Nos a organisa dos cos na 2010. E cadena di husticia, polis, Ministerio Publico, Hof, anto un control riba nan cu ta Raad voor de Rechtshandhaving, anto a pone un supervision financiero. Nada mas, Hulanda no bisa ki bo ta hasi ku bo sensia of no, e ta supervis'é. Bon, ta un organo gemeenschappelijk, bo por diskutí riba dje, pero ta esei so. Esaki, kòrda bon, hinter bo financieel beheer. Financieel beheer no ta mishi asta ku e bestelbon di bintisinku euro pa bai buska Kentucky pa e muchanan ku ta overtime. Ya? Financieel beheer ta de laatste un pida di bo boekhouding. Akwe, kosten en effectiviteit publieke sector. Ke men ta nan ta determiná kon grandi bo publieke sector ta, Bo sector ta. anto ki ki kiko ta su efectividad. Belastingen, belastingen di bo pais, ku den bo statuut ta pone ku bo sector financiero bo tin un vetorecht riba dje, tenzij ta in strijd ku belang di Koninkrijk, bo ta kue aki un derecho ankrá den statuut I den bo staatsregeling, pasobra belasting ta wòrdu geregeld bij de wet, dus door di nos staten, bo ta duna Hulanda kinan. Financiële sector, Hulanda ta bo rival, bo kompetidor mas grandi den e sector di e-gaming, offshore, bo ta duna Hulanda kinan. Carte blanche, bo ta duna e carte blanche. Bo ta duna e carte blanche. Bo a comprende? Anto ora bo bai wak mas leu den e ley, bo ta mira cu te ta dicidi. Anto tur e problemanan cu Raad van State, cu ta un par e Hulandes, a mayoria cu Paul Comenencia a mustra bo, bo no a kita nan. Ke men tur e cos ke na bisa bo tende e sistema ke cos a kita, na final bo ambtenaar apparaat lo ta mas swak. Bo pais ta bai atras. Awor aki e kos di ambtenaar a hacié pió, paso promé Coho tin un ambtelijk apparaat, awor aki te minister di Binnenlandse Zaken ta ta pone un ambtelijk apparaat ter beschikking. Ke men e lei a bira pió, tin diferente kos no, e lei ta papia masha bunita, ta p'esei Ami a pone diferente kaminda den lei kaba, pasobra mi ta traha ku koló ke kon ei, mi ta pone pa mi mes nadenken, pasobra mi mi e kos no ta posibel eigenlijk den kuadro di statuut. Ke men nos ta bai un consensus rijkswet kontra statuut, anto una bes ke t'ei, tur hende ta mará n'e. Pero ki mishi un organo di gobernashon hulandes ku tres miembro nombrá pa Hulanda ta disidí over di e Kern, e núkleo di bo outonomia interno ku ta bo ekonomia i belasting. Mi ta reta boso, bai wak artíkulo 25 di bo statut i bai wak bo staatsregeling. Ke men, Nelson tin rason, paso aparte di e kurason di bo outonomia ku ta bo ekonomia i bo fiskalidat, a kue bo Zorg, ke men zorg ta CMC etc. Semper nan kier a kue CMC. Ta boso no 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 ke laga e kwartje kai. Henter e problema ku a Miami ku gouverneur hunto ku Kenneth Gijsbertha, Eugène Rhuggenaath ku Zita Leito ku direpente gouverneur no a firma landsbesluit te awe Hulanda in ke sèn pa e kaba e hospital. Ta sèn di UTS ku sèn nos a fia lokal a kaba hospital. Si no awe nos ta tin e zeehos bieu ei, anto e hospital ei lo ta Medio kla. Mende un white elephant ta kosta nos plaka, so bo tin ku vigil'é, bo tin ku pone airco pa sierto aparatuur no kibra. Ba ba komprendé? Pero no, ta Suzy ta robes, ta Eugène ta robes, ta Zita ta robes, ta Gijsbertha ta robes. Nos no ta para wak e eshu anto analisá ta kiko. Pasobra Suzy tabata muchu independiente, Suzy tabata bezig pa independisá nos nesesidat den zòrg Fulanda. Wèl el a kue total hal'é bèk aden. Onderwijs. Kiko ta mas kulturalmente determiná. ku bo enseñansa? Kiko ta forma hende? Awor ta nan ta hañ'é, anto versterken van de rechtsstaat. Ke men ta nan ta bai disidí riba polis, Ministerio Públiko. Ke men lokual ku Nelson ke splika bosnan, te mes lo mester por splika pa su mes mas mihó, Eigenlijk no a keda nada di gobernashon pa Kòrsou. Nada atras. Un hende ta un hende ta puntra mi. Nos a tira den nan sirko. Sí. Un hende ta puntra mi kinanan, kiko lo tabata opshon pa no men pa bisa no na koho pa por a saka e pais for di den e debenan ku e pais tabata kaba, inkluso lokual ku nos a kai den awor aki motibu di covid. Wak, pais no ta tin tantu debe promé ku covid ku nos no por a paga bèk. Nos ta gewoon binnen schuldquota, Hulanda tambe tin debe, Merka tin debe, tur pais tin Tur hende tin debe, sigur. Hende personal tambe tin debe, si no bo por traha un kas. Ma ami lo por a traha un kas si no ta pa fia sèn ku yama hipotek. Anto mayoria di nos hendenan ta mesun kos. Un outo bo ta kumpr'é dor di un debe na banko. Bo, aki Pais na ta Hulanda den ta mesun otro, kos. no? Ha? Aki na Hulanda ta otro, Regi. Yes, Hulanda ta otro. Ke men ta p'esei bo ta bisa semper ku kapital bo ta finansiá, bo tin mag e fia, pero bo no ta fia pa bo kome. Pa komprendé, bo no ta fia pa kosnan diario, bo ta fia pa kosnan ku ta bou bo vermogen, anto yuda bo generá mas vermogen. Ke men esei nos ta tin bou kontròl, nos ta por papia ku un Gijsbertha, ku un Jardim, Damun, nan por splika esei mihó ku mi. Pero den covid nos haña nos tin ku fia hopi sèn, meskos ku Spaña, Fransha tur. Einan nos mester a negoshá mas mihó, pasobra si bo ripará tende mi no ta skapa un koho, kiko nos di Partido pen a hasi? Nos a skibi un proposishon Kon bo ta sié un órgano igual, anto kaminda tur e outoridat ta keda kinan, anto Koho ta bira un adviseur. Awor aki Koho, e hendenan ei-fo ta kere ku ta supervisá, e ta supervisá pasobra e tin tarea di supervishon tambe, pero eigenlijk te ta goberná. E ta Anto goberná. e gobernashon ei, e rar ta ku bo ta wòrdu goberná dor di un órgano hulandes. Eigenlijk no por pa bo statuut, ke men nos ta bai traha un rijkswet ku ta kontra statuut, anto pa kolmo eigenlijk bo bo parlamento no tin nada di bisa. Bo no hay un artíkulo nobo den pa tapa wowo e parlamento, pero parlamento tin ku les'é bon, pasobra direpente no hay un artikel shete aden ku ta bisa bo ku si parlamento ke e miembronan di coho ta bai duna parlamento informashon un bia pa kuartal riba e tareanan ku ta pone den eigenlijk e artíkulo kuater insiso un pero no dos e insiso un ta eigenlijk e sostené den desaroyo di proyekto pero e B ta esun ku bo ta bisa na artikel kuater bo tin ku bai. E B ta esun ku ta bisa tene toezicht, anto esei si e tene toezicht si nan no tin nada di di splika Staten. Anto si bo bai wak e tareanan di e koho aki, nan por drenta bo overheidsbedrijven, nan sak'é dilanti Bo ta kere, ah, ok, bon, nos a bai un tiki dilanti, pero nan ke patras. Ke men, eigenlijk, bo mester lesa hopi bon unda nan vervang kiko, unda nan schuif kos, pa bo keda bij. Dus, ah, bo bai wak artíkulo 25, bo ta mira ku koho por, als dit in een uitvoeringsagenda of plan van aanpak is bepaald, kan het COHO voor de uitvoering van de taak bedoeld onder 4 eerste lid, bo tende bon. Direct of indirect financiële middelen verstrekken aan overheidsorganen, deskundigheid, capaciteit ter beschikking stellen, overheden en overheidsbedrijven doorlichten. Ke men koho e tres hende ta drenta bo Aqualectra licht e door. Subsidies verlenen aan burgers en privaatrechtelijke personen met over met een begrip van overheidsbedrijven. Awo, wie bepaalt betaalt, toch? Nan ta kumpra tur bo bedrijvennan fe bo, paso tur ta bai sekulanda, paso te nan tin sen. Pa komo net dus nan ta hòl uit e gobièrnu, no ta bai keda ku niun bevoegdheid pasobra bo ta bin papia ku mi, mi ta papia ku bo, pero den mi mes mi ta pensa ora mi ta bisa bo, tende, tantu bal mi papia ku bo, ta koho mi mester, ta koho pona mi sèn. Dame Pa nos, komo net laga nos. Susi, bo tin, bo tin bebe un tiki awa, laga nos break un rato asina aki. Dale un tiki awa i nana tante mi ta kòrda hende nan un rato di nos programa nan ku ta bai tin próximamente. Aki rato Mas nan, felicidad. 10 or di Hulanda aki nan ku ta 5 or di Kòrsou, Spectrum ta kuminsá. Nan ta bai analisá vários tópiko for di diferente ángulo. Mañan ku Dios ke, nos lo bai tin primeramente, no, promé ke esaki mas o klaro Tico Vos tin mañan tambe, no? Pero atardi of merdia un or, ku ta seis or na Hulanda kinan, nos no por a keda ningun otro ora, ta e ora ei nos por a, nos por a logra trae afspraak kuné. Nos tin señor Leslie Fer, ku ta koordinador di Team Nashonal di Krisis, E lo bai tei. Promé biaha ku nos riba plataforma kinan ke mañana di mañana ta bira sumamente interesante. Mañan tur hende tin gosto di puntra señor Fer for di su dashi te su sapatu, manda inbox nan Twitter en pan pa nos haña pa nos hasi señor Fer e diferente preguntanan. Nan mi bisa ku weekend aki analisando nos ta bai tin un kos sumamente interesante. Komo komo Harry, kiko sindikal? Domingo sindical, domingo sindical. Y nos tambe tin domingo sindical, nos tambe tin APFO, SAP y tambe sí, NABP. NABP, tambe tin hunto con nos. Esey ta djadomingo, anto djaluna, nos tambe nos bisa na na Papiamento, nos ta remente manda den soep, nos tambe tin ex primer minister, ex minister di eh, ma pensando economia. Di finanzas, ja. Ku ta Etienne Eis lo bai ta huntu ku nos djaluna próksimamente. Ochor di Hulanda ku ta tresor di Kòrsou. Ke men di keda pendiente, no mi ta bisa ofishi awor aki ku djaweps otro siman ku djaske nos ta bai tin un profèsor akinan huntu ku nos ku nos ta bai kòmbersá kuné. Ke men keda pendiente kosnan sumamente interesante. Laga mi duna bo esaki tambe. Lo bo a wak ayera riba nos Facebook. Anto bo a keda maneha ta ke kos aki ta. Nos tin ku sigui desaroyá, nos tin ku sigui move. Nos no por keda pará un kaminda. Ke men di abo mester keda yuda nos pa nos por sigui desaroyá i move ku e plataforma aki. Ok, esaki e ta. Laga mi kompartí el ku bo. Bo por a mira ayera. Mi no sa kon mi ta bai hasiel pasobra ta exigí hopi tempu, pero mi ta bai hasié si. Bo por a mira e post aki riba nos Facebook ayera. E ta un Linktree kaminda bo ta haña tur nos diferente kanalnan di social media. Nos ta hasié habrí pa otronan ku ke kopi'é, nan por kopi'el libremente numa. Nos ta bolbe inová un bes mas, pasobra no ta nada nobo, ta un kos eksistente e ta. Numa mi ta sinti ku Henry, kuantu dia pasá mi bisaba mi ke bai Spotify? Kuantu luna pasá? Hombre. Pero mi ta sinti manera ku mi tin keda tene kuenta ku nos no ke desaroyá, nos no ke desaroyá, anto mi a disidí no ta nada. Hisa benta numa, pap. Hisa buta. Sí, awor aki bo por subi riba, riba Linktree di nos, anto mi ta pone awor aki pa bo den komentarionan. Ai di inovashon bo ta, no? Bo por tenta pen. Tur nos kanalnan ku nos ta, ku nos ta, nos ta dominá, ke men di Instagram, YouTube, Facebook, Spotify tambe. Si bo kies, mi ta da bo sekreto, si bo ke skucha e e podcastnan sin ku mi sa ku bo tambe ta skucha nan, bai riba Spotify bo skucha nan. I nan nan bo ta haña, mi ta mira ku bo ta skucha nan einan, ke mi ta Di mirones, di mirones, si. Anto akinan tambe shonnan, mas abou bo ta haña bo donashon mensual, bo por klik riba esaki, bo por duna nos dies euro tur luna si bo ke. Nin bo klik riba dje, si bo ta na Hulanda, pasa dies euro tur luna pa nos, e teki ta traha kaba, den nan mes bo ta kue, bo ta pasele pa nos. Ke men di, masha simpel, masha fásil, si bo ta na Kòrsou, tin un PayPal te abou, einan tambe bo ta disidí ki bo ta duna nos, sinku, dies, binti euro, hasié algu di tur luna, pa asina bo por kooperá ku e plataforma Entrevista ku, so bo mes ta mira kuantu kos nos ta keda duna bo tur, pero dia di e plataforma aki. Ke men di, Mi ta warda bosan sosten masalmente awor aki. Ta pone e link di Linktree ideanan, si no ta riba nos Facebook tambe. Ok. Susi ta kla pa nos, eh? Si, na mi wak Susi ta bek. Susi, mi Susi ta Susi bebe poko awa, poko awa fresco. Si. Laga kal tra poko te cayente pa Susi. Ninka kal di trabou. Bo, bo mic ta di mute. Bo mic ta di mute. Mi no sa kon nos ta bai hasi kaba ku tur e WhatsApp nan ku ta drenta aki. Sí, pero bo sa mi ta ke mi ta ke nos hasi un afslag toch ku bo indulgensia den mesun ojo, pero nos bai un stap mas ver, nos bai wak e landspakket, anto sigur e uitvoeringsagenda ku pa ami. Tur hende ku nos tin den programa ta manera mi baby. Mi ta hopi preokupá ku e uitvoeringsagenda, Suzy Reumer. Pasobra mi tin, mi ta sali for di e punto di bista, mirando ku loke a kabi pasa ku nos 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 núkleo di ambtenarnan bon ku a baha ku VVU, Nos tin un skarsedat di nos bisa daadkracht, mi ke usa e palabra ku Ruggenaath ta usa, ku ta denkapasiteit numero, pero nos ta kom, nos ta schort tekort na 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 sierto uitvoeringskrachtennan. Bo ta di akuerdo ku mi? Sí i no. Wak, depende kiko ta, anto ora bo ta planifiká, bo tin ku planifiká a base di bo forsa. Un pais di 150.000 hende no por tini, òf 160.000 hende no por tin e uitvoeringscapaciteit di un pais di 17 mion. Ta meskos ku Statia, mi ta kue e e komparashon konsiente, ta un pais di 3.000 hende. Hulanda ta exigí sierto kos di dje ku ku bo ta bisa komportá. Apenas mil hende ta paga belasting. Bo ke pa nan por administrá manera Amsterdam. Bo ke pone mesun eksigensianan. E e e no ta bai. Ta p'esei mes Kòrsou mester paga masha tinu pasobra bo tin rason ku e uitvoeringsagenda ta preokupá bo pasobra si e expectationsnan di nos Ta ku nos mester por traha den e tempo, rapides, nivel di Anto den e seis aña, anto esei ta mi preokupashon. Segun mi, segun mi, despues di e seis aña, bo ta yama ku seis aña mas. Pasobra nos ta mira ku den e seis aña nos no a katalisá e kosnan. Oh Henry, ban skucha, ban skucha esaki, pasobra esaki nos por konfirmá lokual ku bo ta puntra tambe. Ku ta pidi pa hasi sierto partinan pa loke ta trata e akuerdonan den e landspakket, anto prueba huntu kuné e ámtenarnan tin ku hasi nan trabounan diario. Pasobra nos ta sterk onderbezet, anto e kos ta hunga un ròl hopi hopi grandi ke men nan a bisa ku nan tin komprenshon p'e, pasobra normal promé no tabata asina, pasobra dado momento nan no tabata konsiderá ku por ta nos ta trahando ku e voortvarendheid di nos kuminsá nobo nobo, pero awor ke nos e achterstand ei nos a hala in. Pero e ta keda un di e problemanan. Ta nifiká ku nos ta haña konfirmashon akinan awoki ni ni nos no papia kinan di e denkapasiteit ku Dios ta bisa, pero nos papia kinan di ku nos ámtenar tin ku hasi dos kos, tin ku atendé ku koho, nan tin ku atendé tambe ku ku e trabounan diario. Anto ami tin masha miedu mes pa tende ku nan a komprondé ku, pasobra nan a komprondé ku awe Kon ta comprende mañan ku djis ke otro mañan ku aki un aña ke tu bai? Sí, pero awor dikon dikon nos no ta tene kuenta ku lokual Raad van State a bisa ku henter e proyekto di Coho manera e ta ta kondusí na un ambtenarenapparaat mas swak. Nan ta bis'el, pero nos ta manera nos no ke tende ki ta nos ta wòrdu atvertí tende E kos ei no ta bon, pero tòg mayoria kos ku Raad van State a bisa, e gobièrnu hulandes a ignorá nan i nos no a para riba pasobra Pero nos ta, Suzy, pero nos tambe a ignorá nan pasobra nos a sigui dal bai gewoon manera Esei nada mi no ta bisa. pasa. Mi ta di akuerdo ku bo. Ora Pero un si hende bo bisa ta mi kinan. negoshá a base ku bo no sa presis kiko bo derechinan ta, anto bo ta Juist. negoshá ku miedu, Manera Juist. Javier mes a bisa, minister ta bisa, mi ta pará ku lomba kontra e muraya, nos ta pará ku bo. Wak, ni si ta bèrdat bo no ta bisa tòg. Si mi ta No. den un pelea, mi ta bai bisa mi opresor, mi ta den un bar ku mi lomba kontra e muraya, mi ta bisa, ey, mi lomba ta kontra e muraya. Mi ta, mi ta hasi manera ta masha fuerte, mi ta buskando un buraku pa mi bula bai links of rechts, tòg. Awor, mi ta haña un WhatsApp akinan pa e e ehèmpel ku bo a kohe awor di Stacia. E ta bisa kinan kiko ta e diferensha den Reino kaminda ku e gemeente nan mes tin nan finansas bou di nan maneho te ora ku e bai malu, Den Haag ta tuma over. Dikon no por hasi esaki tambe pa e islanan? Bon, tin dos tipo di isla. Tin e islanan manera Sint Eustatius, Boneiru ku Saba, ku ta parti di Hulanda. Nan ta openbare lichamen i nan Hulanda a nek nan, pasobra nan tin ménos derechi ku un gemeente hulandes. Anto bo tin e islanan ku ta pais. Ta p'esei ami ta masha masha kontra ora papia di kaslanden. Anto asta yu Kòrsou ta kuminsá si koe makaku papia di kaslanden. Kua kasland? Tin Curaçao, Aruba i Sint Maarten. Ami Sí, autónomo. konsekuentemente den tur dokumento mi ta. Kibra e kuenta kaslanden pone Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Pasobra ta asina, bes bes eilanden, kaseilanden, bo ta baha ku idioma. Kòrda ki mi a bisa na prinsipio di e kombersashon djabe, ku bo tin ku paga masha tinu riba uso di idioma. So ku uso di idioma bo ta forma un hende su kuadro di pensamentu. Anto ku un hende kuminsá pensa ku e ta chikitu, ta eiland e ta, lubidá ku ta un land e ta. Australia tambe ta un eiland, Verenigd Koninkrijk Inglatera tambe ta un eiland e ta, pero nan ta nan no ta bisa paso nan ta un eiland nan no ta un land, tòg? Dus dikon ora nos ta papia di Kòrsou nos ta papia di eiland Kòrsou? No, nos tin ku papia di land Curaçao. Anto Ora ta this is bisando the kinan kas. e ta konta e ta konta pa Hulanda tambe. Si Hulanda si finansias na orde, Europese Unie tambe ta bula den. Korekto. Asina ta. Ta esei ma ma purba splika na e Consensus Rijkswet ta depende kon bo mir'é. Pasobra na Hulanda i e paisnan na Europa despues guera nan a bisa nan ke guera mas, e sufrimentu ta asina grandi, awel nan ta ban Si bo ke bo ta me entregá parti di nan soberanidat aden, òf bo ta bisa nan a usa nan soberanidat pa yega na palabrashon, anto en bèrdat kosnan ku nan tabata disidí promé nan so, nan no por mas i nan a akseptá e supervishon di Europa riba nan. Ke men esei ta asina e ta, asina e ta. Ban ban bèk un ratu na landspakket, no? Ta ser bisa ku ta nos mes a tra esaki. A flanste e makaar, ja. Nos mes in kende den otro ku nos mes sa ku ta e reforma, medida, ahuste, tur e palabranan ku politikamente ta wòrdu usá. Nos nos necesidadnan, si. Kada un tun, p'esei, kada un tun otro kos. Henry a menshoná inhaalslag. Mi di ku no usa e palabra pasobra Dos gobierno pasá m'a tende palabra masha hopi mes inhaalslag. Um, pero e landspakket aki ku nos mes a hinka den otro, no? Nos por ehekutá e kosnan aki sin Hulanda? Wak, pa kuminsá e asuntu ku ta nos mes hinka den otro, ami ta haña un argumento robes, pasobra si ami tabata bai traha un kas, anto m'a pinta un kas, awor e bisiña ta disidí ku e ta bin ku e plan ku ami ta tin, anto e ta disidí ki ora, kon, si ta bin un stupia seka òf un bentana mas grandi òf mas chikí, bo por bisa paso mi mes ker a bai traha un kas, paso mi mes a pinta un kas, awor un otro por bin hacié, pasobra ta hacié completamente di un otro forma. Ora bon, un landspakket asina ta un cos op hoofdlijnen. Anto te dia ama bafa e gobierno diferente dje medida neem tabata niun ora so den niun pakete cu ami a mira. Por ehemplo pa kita bai cobra hende pa nan bai dokter na SVB. E kuenta duurtetoeslag, mi ta kòrda dia ku a bini na diskushon, ami bo sa bo puntra Gijsbertha, m'a bis'é dirèkt bo por hasi koi, bo por kòrta penshun di hende ku tin penshun kaba, i e tabata di akuerdo ku mi, pero tòg el a bini den e landspakket. Ke men, e koi ta gewoon un un manera di di mene ke skapa kara ku no ta klòp. Awor ban bèk, si nos pasia sin Hulanda, na mi opinion nos por, Pero na mi opinion tambe, si bo mester mes hende deskundige pa yuda bo den un área, esei tin ku kita bo outonomia. Mi ta bai bèk konstrukshon di un kas. Si ami, Suzy, ke bai traha un kas, no? A, mi ta fia sèn na banko, so mi mes un tin doshen mil, treshen mil pa mi traha un kas. Dos, mi ta buska un arkitekto pa pint'é pa mi. Tres, mi ta buska un kontratista pa traha pa mi. Awor e echo ku mi ta Fia e sea na banko, hasi uso di un architect, hasi uso di un kontratista, ta nifiká ku awor mi tin mag e bisa nada dje kas, awor ta banko tin ku bai bisa si ta un kamber mi tin òf dos kamber? No tòg? Dus dikon ora nos ta atendé ku nos pais, si nos tin ku fia sèn Of nos tin cu huur in experto, di repente nos ta bisa wel nos un por. Cua pais no ta usa expertonan? Merca mester a drecha New Orleans ora cu awanan a kibra. Katrina, Katrina, si. Katrina. Un hulandes nan a busca Bangladesh, un hulandes nan a busca Dubai, un ta hulandes nan a busca awor nan paso nan a busca hulandes nan a bisa nan mes un por goberna nan pais? No toch? Dus e kos ei nos tin ku stòp. Si nos tin ku buska un eksperto, sea for Hulanda, Merka, China, esei ke men ku nos no por goberná nos mes, nos a identifiká kiko nos mester, anto nos a buska e eksperto, e kontratista pa bin trae kas pa nos. Ok. Mira mi wak. Kiko mas tin aki nanan. Den kuadro di e landspakket aki, kon importante ròl di Hefmen ta pa ku esaki? Wak, ròl di Hefmen no, mi ta haña nos ta desbalor'é hopi bia. Un Hefmen E ta traha bou guia di e Minister President, su instructiesnan ta Minister Raad di Kòrsou ta tuma un desishon, mand'é. Pero eigenlijk un grafmen e mester ta lobby pa bo, e mester ta bishita e ministerionan, papia ku hoogambtenarennan, papia ku Raad van State, papia ku komersio hulandes, wak ken por atraé pa Kòrsou. Ke men eigenlijk banda di e trabou di representá nos den Rijksministerraad ku Laga nos bisa, mas konosementu, mas peso, mas aanzien e tin, mas influensha tin na nos fabor. Eigenlijk e mester ta un hende ku ta usando influensha di aktornan den e komunidat di Hulanda mes na nos fabor. Ke men, ami ta konsider'é un funshon importante, pero mi ta bisa si nos no ta trat'é semper dor di hende ku nos ta buska pone etcetera komo e funshon importante ke mester ta. Oh Suzy, un un pregunta ku hopi hende sinta kuné komo komo parti di pueblo, diripiente prome minister sali bin bisa Ok, kasi nos no mester koho mas, pasobra for de komende ses maanden nos tin sufisiente sèn. Pero, e dus 2,5% ta wòrdu kitá normalmente, tur e e e e afsprakennan ta sigui normal. Aya banda minister di finansa bisa mi ta kobrando masha hopi plaka na belasting ku nunka bisto un pais Kòrsou no a kobra ke mi tin sèn sufisiente den ka mi ta kere mi ta kere e direktor di belasting mester hasi un bon trabou no kere Javier pero bon Pero ta ta skope. Si. No, no, bisa kos manera ta pe kos un keda koloká pasobra ta su ruman. No, eh. Sí, pero, pero um, e kos no ta un, un, un sla toch den richting Hulanda na momento ku um, pa di luna promé den december nos ta mester último tranche pa nos kom rond. Di repente bo ta bisa bo tin seis luna di plaka, kaminda nos bisa bo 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 problemanan mayor tur a keda mesun kos, pobresa, infrastruktura. Bo ta haña ku nos ta bezig ta bayendo den bon direkshon asina òf dunando e bon señal? Wak, CFT awe mainta den un programa na radio, e voorzitter a bisa ku nos lo no tin mester likides e aña aki pasobra aña pasá nos a fia di mas, dus tin e sèn ei pará ainda, nos a haña un bon boká na belastingen, dus Hulanda Su opinion ta ku nos no ta bai tin mester e sosten di likides pa e aña aki. Dus esei nan tambe a bisa. E echo si ku a kobra èkstra belasting ta pasobra a bin ku fasilidat pa kobra èkstra, dus bo a haña e kòrting, plus tambe ku hopi laga nos bisa ekonomia a kuminsá lanta bèk, prinsipalmente turismo Ke men ami ta kere ku ta un parti di herstel ekonómiko tambe a trese mas plaka. Pero mi ta kere ku riba su mes un bon strategia di nos gobièrnu lo tabata ta si nan pone un laga nos bisa un todo por todo pa atendé mas tantu posibel dje landspakketten fe djawu. Nos tin e grupo nashonal ku Caril Monde na kabes, mas tantu nan ehekutá ku ora bon e trayekto aki, awor aki e kos a bin, mester bai verslag, mester bin diskushon den Tweede Kamer, despues den Eerste Kamer. Mas bo ehekutá, bo ta demostrá, bo ta prueba na bo koleganan den Tweede Kamer ku e koho ta superfluho. Pa komprendé dus si esei ta un strategia, mi no sa, nan no a bisa mi, pero si nan pensa un strategia asina, e lo ta un bon strategia, ta loke ami la hasi. Lo mi por bisa parlamento gewoon tende rumannan, ban nos ta pone un ocho por ocho, tur koko nos tin ku hasi, nos ta hasi mas lia posibel, te dia yega i nan ya nos hasi praktikamente tur kos kaba, Tur kos kaba. Kos ta overbodig. Bo komprendé? Ja. Atei, sigur sigur. Ok, e bishita di Van Huffelen. A tin sorpresa den esaki? No, no, no. Wak, eigenlijk loke Van Huffelen ta hasi, nos tur sa bon bon ku maneho. En ta bin kambia e maneho ku ta tin di gòlpi. E no hasié tampoko, pero e ta hasiel mas, e ta purba, e ta nobo di hasiel mas tragabel. E ta bishitando e islanan i otro fe otro bia bo wak e akuerdo di gobernashon hulandes kaminda nan a pone ku nan ta bai wak pa nos tambe tin voto den parlamento. Wak di mes mi tambe sa ku e kuenta e voto den parlamento eigenlijk e koi ta ta Spek en bonen pasobra ta kuantu representashon bo tin. Sí, kuantu representashon bo tin. Pero bo por bisa si en todo kaso e ta un señal di ta un poko mas abrí pa papia. Anto bo tin ku hasi uso di e señal. Wak, ami ta kere ku nos parlamentarionan tin un tarea muchu mas importante ku nan ta realisá. Wak, poko di señor ku señor Van Huffelen a yega, nos vicevoorzitter, señor McWilliam, a zet e reunion voor. Mi ta hopi kontentu ku su style di zet voor etc. Pero eigenlijk e hendenan ke bai parlatino no. Kijk, e nan mi kere yega. Pa nan mes si tabata mihó pa nan te. Awo, Mi ta bisa ku pa nan pensa. Suzy, awo no esei so. Di otro banda mi ta puntra wak, un ta tipo mes ku bo ta hurista of bo ta direkteur of bo ta ingenieur, bai hasi bògoròk kai sin den parlamento. No, pueblo ku tin su problemanan sosial ekonómiko ta nan a pone binan. Awor ta bini un hende ku en feite no nos nos pone nos en feite ta manda man boka pasobra ta esei Hulanda ta hasiendo teniendo ku sos kabes riba awa awor aki. Awor mi ta bisa kisas en bèrdat ora e bini ta dunamento di man tin pero mi ta kere pa duna tòg un rèspèt na un hende tòg ku ta bezig ta tene bo kabes riba awa ami lo pensa Ok, um, anke nos, nos no por papia nada concreto, pero toch bo ta demostra bo, bo lealtad na un hende ku duna bo man, toch? Esei por ta un aspecto, ami su aspecto lo tabata ta uh, eigenlijk ku mi ta haña ku mi por pone mi cuadro di pensamentu dilanti dje. Dus lo a bisele Si, Staatssecretaris, mi ta kontentu ku bo te i pasobra den e lunanan ku ta bini lo mi ke papia mas a fondo ku bo riba nos demokrasia, ku mi ta mira ku den e lei di koho no tei. Mi ke papia ku bo kon nos ta deal ku e puntonan di landspakket, kon nos ta ban atendé den Tweede Kamer. Dus lo mi ke tin oportunidat pa Despues ku abo drenta e materia un tiki, pa nos ban papia, enton lo m'a dun'é mi tópikonan spesífiko ku mi ke papia riba dje. Por ehemplo, kon nos ta ban midi e ekonomia su kresementu? Kon nos ta ban hasi uso di e fondonan ku e akuerdo di gobernashon hulandes a bisa ku ta bai bini disponibel pa nos tambe? Dus lo mi ke papia ku bo hopi konkreto, anto laga nos ban traha riba un agenda pa nos yega einan. Ke men, ami ta haña ku ta un gemiste kans. Awor, Suzy, mi ta kita bo palabra. Pasobra un hurista, señor Osepa, a reakshoná riba Facebook, anto el a bisa eksplisit, no, e loke ku Van Huffelen hasi ta un bishita di kortesia. Anto ora bo ta papia di kortesia, Bo no por vergelijken ku loke ku Suzy ta tresiendo dilanti ei, ku bo ta trese tòg inhoudelijk unda nos ke bai, ki direkshon nos ke bai. Pasobra mi ta kere si ta asina ei, ta naturalmente tur hende mester ta ei presente pa duna nan opinion den direkshon nos ta bai traha huntu, esaki ta nos pensamentu, anto nos ta ku sigui kana. Pero el a bisa no, ta bisita e kortesia, manera ta hallo, hoe gaat het? Alles goed? Goed, goed. Duna man anto di kòrda nos kòrda. En, en ta bèrdat, wak, ami n ta wor mi ta drenta politika, mi tabata den um, funshonnan representashon, di representashon den Staten, pero tambe den Eilandsraad, nto Bij mekaar kontá mi ta un diesun aña minister. Ke men di eksperensia mi sa ku den un kennismakingsbezoek ku Hulanda no ta kestion di sinta traha saka djente. Kada funshon ku bo bai Hulandes, por ehempel bo tin sera konosí ku e presidente di Raad van State, e voorzitter Raad van State, bo mester a pensa bon Pa kada kombersashon bo ta traha bo mene nos ta yama e aide-memoire, bo ta traha un un A4 òf dos A4 ku bo hoofdpuntennan. Bo a pensa hopi bon kon bo por bisa e mensahe ku bo ke bisa e mas kòrtiku posibel pasobra no tin hopi tempu, ta nos di Kòrsou ta breedsprakerig, nos ta papia largu, pero e hulandes. Eigenlijk den Tweede Kamer tambe bo ta mir'é, nan onderbreek nan spreekbeurt ku nan papia ta dos minuut, tres minuut ku kuater minuut. Ta na Kòrsou tin diesinku minuut. Sigur, Ba sigur. comprende? Ja. Dus bo mester a pensa hopi bon kiko mi por bisa e señor aki den dos, tres minuut. Anto ta un bia bo por hasi un first impression. Awor aki e first impression p'e, anto mi ta ok kuné den sentido ku mi ta konsiderá señora McWilliam un hende positivo. E e first impression ta gewoon ok e señora McWilliam ta iemand di ku ke hasi kos, E e e la e ta topa mi, anto eigenlijk e ba kuminsá krea un band kuné. Ba komprendé? Pasobra te ba topa. Dus si tin un resèpsi mañan, diferente miembro di Staten kan a yega, e señora ta pará un tiki por nada ei, e ta bai riba McWilliam bis'é, Hi Giselle, kiko kiko pasó? Ta asina nos ta hasi na resèpsi, tòg? Nos tin un kombersashon. Ke men nan a pèrdè e oportunidat ei i nunka mas nan por hañ'é. Ja. Zuiver, Suzy. Dat is importante. Sí. Bueno, te queda bin back kinanan, na atende un poco dia na ku ba bisa para dispuesto na ayuda parlamento ku ku conocimiento, pas conocimiento over pa ku asunto di coho aki, ba wordo acerca? Eigenlijk ofisial no. Tin algun miembro di parlamento si ku a aserká mi ku ke tende i m'a komprondé ku nan taba yama e reunion ku señor Martinez a proponé, awor ku e lei a sali ku e diferente ekspertonan pa tende nan, anto e riku nan ta yama mi tambe. Pero tin algun parlamentario laga nos bisa ku tras di kortina tin kontakto ku mi, pero Un invitashon formal mi tin ku haña ainda. Ok. Laga nos ban den fase final. Eddie, bo tin pregunta mas así? Sí, sí, no, mi quiere bai un tiki mas. Sali fe kogo fe landenpakket for di uitvoeringsagenda. Nos drenta hanchi persoonlijk ku Suzy wo di pen. Suzy, di mi corazón, mi ke bisa esaki, ta pa slijm, no pa nada, nos no conoce otro personal, No, mi tin mil aña sin vota, pero mi ta haya un toegevoegde waarde pa politiek Kòrsou. Un toegevoegde waarde. Mi ta haya hopi jammer ku bo no ta den gobernashon ni den parlamento, pasobra mi sa ku hopi hende ta sigui bo tambe i bo ta yuda hopi hende. Ami ke pidi bo por fabor, no pèrdè speransa, keda bo bati, pasobra wak tarde of trempan pueblo ta realisá nan mester e hende Ku kohones i ku konosementu. Bo a komprendé Susi ke men ami ke pidi bo mi no sa kon ta para ku bo partido ku bo sa sigui drai si òf no pero mi ke pidi bo di mi kurason ègt nos tin mester di hende manera abo segun mi Susi sa yo yende 45 aña. 63. Okay, Seis no, tres. seis tres, no. No, pero en berdad nos tin, nos tin mester di Susi su su kennis en kunde. Anto mi ke haci apelacion riba bo, por fabor, keda duna un man. Mi ta keda duna un man. Wak, PEN ta activo, nos tin nos reunionnan, nos tin un fraccion, nos ta yam'e extraparlamentario. E ta move basta, mi kere Javier mes a entrevista algun di nan. Nan ta bezig ta desaroya riba temanan. Nos tin hendenan manera Por ehemplo, un Kenneth Martes ku ta all around, ta un politikologo e ta. Nos tin hendenan ku ta enjoy nan mes un mundu manera Shandel Matrona ku ta gusta. Bo sa e e por ku un pelea bon pero ku nivel. Nos tin Lily tambe ku ta move masha bon. Nos tin e hendenan hoben manera Delanoy, Kevin Clifford Delanoy, diferente di nan saliendo Saneleo riba e parti di agricultura ke mi eigenlijk tur djaweps mi tin reunion ku nan, mi ta stimula nan pa nan mes formula nan komunikado, mi ta cheke pa nan, nos ta diskuti pa nan sali, pa nan kustumá sali den ambiente polítiko. Plus tambe nos ta un partido ku ta gusta duna formashon, ke men. Lo mas prinsipal. Sí, esei tambe nos ta hasi. Dus e partido ta bezig, nos a formulá nos huishoudelijk reglement nobo, nos ke ban un elekshon, ta eigenlijk Covid ta stroba nos, mi ta kere awor nos ta bolbe bai haña chèns. Uzi, mi ta kere bo palabra. Bo no ta haña, so m'a puntra bo kasá tambe mesun kos, trouwens saludo p'e. Danki. Nos ta tin Maria Paulette den, mi ta lubida ku na den programa, anto el a bisa el a bai bishita na un skol pa di mucha, e mucha a bula lanta di ah ta minister. E di la un bergwensa paso e ta bisa ay Dios mucha aki ta basta grandi pa nan sa e diferensia entre un parlamentario ku minister. Staatsinrichting ta algo ku nos mester implorá den nos sosiedat mirando ku politika ta drijfveer di bo pais. Sí, locual cu mi ta haciendo wak, ami ta duna mi contribucion caminda por, pasobra naturalmente bo un hende so un por haci tur cos, locual mi ta haciendo cu e parti di staats inrichting ei, aparte di duna les na UOC, ma cu su permit e buki di Oscar Castillo riba nos sistema, cu el a scribi un binti aña pasa, prome cu dies dies dies, mi ta bezig ta Como tin cu bisa bewerke, mi falta un dos hoofdstuk ni mas, pa ora mi cab'é, ora ta cla, mi ta bay haci e buki esun di papiamentu tambe, paso asina nos ta duna un contribucion cu hende por tin un buki bay, anto e meta ta bo ta skibiele mas simpel, ke men no tanto un documento hurídico, Laagdrempelig, nan ta bisa, pero un documento si, mas di comprende. Kon e kosnan ta funshoná. Anto, di e forma nei tambe mi ta purba duna kontribushon. Hende ta puntra mi, por ehemplo, pa un grupo, mi bai i mi splika nan statuut, staatsregeling, awoki ku koho. Mi ta purba mas tantu hasi e kosnan ei, mi a splika diferente vakbond. Asina e diferente grupo, programanan manera esaki ku ami ta konsiderá ku ta un kontribushon na formashon di nos komunidat. Bosnan tin e programa, e ta un oportunidat pa mi pa splika e kosnan. Anto asina mi ta kere ku nos tin ku sigui traha, pero na skol mester bin un staatsinrichting Eigenlijk for di chiki chiki te ora bo kaba skol bo mester haña staatsinrichting, pasobra si bo no sa kon ta goberná bo pais, hopi kos no ta bai bon. Anto e e hende ka puntra si por trese kambio den koho, si por trese kambio den koho. Sigur sigur. E parlamentonan por bin ku amienda, por nan por a palabrá ku nan koleganan di otro parlamentonan kua amendianan nan ta bin kuné, nan por kambia henter e struktura di koho ainda. Wow, wow. E pidi ta interesante pa wak. Te koleganan awor kedando kedando riba pen um, so mi ami sigur ta sigui pen base dje cerca. Ma tende, ma tende, bo a bisa un kos interesante awor. Elekshon ta nifiká ku elekshon pa kiko? Pa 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 presidente, mi ta imaginá ku bo ta keda komo lider si pa pa un òf dos elekshon mas, no? Um, presidente di nos partido ta Alvin Daal, bestuur tin su tareanan pa strukturá e partido, anto lider ta kontenido polítiko. Um, bon, ami a bisa semper, anto mi ta mene, um, mas tantu e hendenan forma ora bin elekshon, ami no tin problema pa a hasi un paso atras anto laga un otro hende bai dilanti. Dus e momen ora e momento yega nos ta sinta gewoon huntu. Nunka mi tabata tin e ego ei. Mi kier sa ku den pasado a purba pone riba mi pero e no ta bèrdat. Dus ami ta willing pa bai un, mi ta willing pa bai bintinuebe, mi mi ke loke ku ta mi ambishon awor aki ta traspasá konosementu na e hóbennan, anto ta p'esei mi ta duna lès na universidat tambe, pasobra ta duna mi un oportunidat di traspaso i den partido mi ta hasi mesun kos. Anto rei bo mester por hala atras laga otro bai bo dilanti tambe. Pues ta depende e momento kiko nos disidí huntu komo partido ki number mi ta bai. Ok. Si bin un elekshon hopli e pen ta kla pa bai elekshon mesora ori? Epa! Bo semper ta kla pa bai elekshon. Ori, bo di mon de hasi, pero pa mi bisa bo kla, mi ke pa e gobièrnu aki goberná maske ta un full aña mas, maske ta dos aña, tres aña, dikon? Pa e pueblo mira e diferensha. Paso sino nan ta bin bisa, nos no haña oportunidat, gobièrnu a kai. Bo a komprendé pasobra ora ku ami ta pasa para tra banda di un lider ku ta bisa bo ta tira koho afó, anto ami ta bisa mester renegosh'é, hende ta bota riba dje pasobra el a bisa mester tir'é afó. Bo a komprendé? Pero er ami ka bai ménos leu ku a bisa nego renegoshá, no ta haña voto, pero ondertussen ora mi wak e produkto di koho ku tin awor aki, Javier ta kosmétika so a kambia. Eigenlijk nada importante den e lei un kambia. E podernan a keda serka Hulanda pa nombra hende, pa disidí, Hulanda su minister por duna instrukshon, tur e kosnan a keda normal den e lei aki di Coho. Dus in feite nan no firma e kopia, nan a firma e original. Sí, e ta un bole pruimu, promé tabata tini, laga nos bisa, e ta blanchá blanku, awor aki e ta blanchá krèm. Pero den un bole pruim e ta. Ai, esei ta un bon. E komentario ke mi a gosté leo aki. Sí, sí, esaki. Ah, sí, sí, danki, señor Gabriel. Susi, laga nos gradisí bo ta bo ta huntu ku nos awe. Mi ta kere un programa tremendo, hopi, hopi bon siñansa. Bon akogida tambe. Mira bo dia bo bisa, no, bo sa ki ta pasa, mi ta kla ku politika, pa anto mi sa ku ta un kos teklish banda di boso. Mi ta menshoné, e na debe pensa yo bo kasá mesora. Pero lanta un organisashon manera akinan Prodemos tin kaminda, un organisashon kaminda ku ta duna lès diferente kaminda di di politika. Anto bo ta haña ora ki lèsnan ki kaba, partidonan pará manera kaimana bo kiriu ta buska si nan ka kaba di risibí e lèsnan aki pa asina nan por join e diferente partidonan. Pero asina i keda eduká i sigui duna e konosementu pa nos isla. Dus. No, mi ta sigui hasi mi bèst i wak di mi kasá tambe poko poko hendenan ta bin bei pasobra dia mi a topa Carl, no. Carl tabata dekano na universidat, un hòmber ku dos estudio, bedrijfseconomie i e ta hurista. Carl no tin mester e mi pa nada, ami tambe ta hurista, mi tabata minister e tempu ei, Mi no tin mester di kal pa mi entrada tampoko. Ta gewoon dos hende ku ta sali bon ku otro disidí di kasa, anto nos tin 28 aña huntu. Pero ta gewoon tin hende, si mi bai Merka anto kal bai ku mi, ta nos mes ta paga. No, pero ki mishi kal bai ku mi? Awor mi ke men buska un partner ku bo por bai un lugá kuné. No, ami manda bo bai kasa ku hende ku bo por presentá niun kaminda kuné. Ke men E kos ei poko poko hopi hende ta bini bei ku e kos ei ta gewoon Pero engaño. ami ta e kos ei bij zak tambe, Suzy. Te kos ei tin Sí, nos pero pais nan trobá. hasi nos hopi daño sí, Henry, ku Sí. Sí, so supuestamente 5.6 miyon kaminda ta henter un no, akademia ku ta traha ku ku sí. Colombia, traha ku Merka, traha ku Hulanda. Ami ta tin nada djaber, bo stan puntra Navarro, e bo bisa bo stan promé ku mi a bira minister la bai seka kal, un kos akseptá na Hulanda nan hañ'é masha great, na Kòrsou, so kal ta kasá ku Suzy tin ku batié kibra i tin ku hasi manera kal mester di Suzy pa haña trabou, pero Haña no ta trabou, sí. fekaya ma pika piki kal, anto Mene mi mama ta bisa, mi cara n'ta bira tampoco cu ta un homo No. mi por haña, dus mi a tuma ken cu ta. Mi ke No, ta plus can ta bin di bon bario tambe, Brievengat bieu. Brievengat bieu. Bo comprende? Dus, dus, bo sa, e cos ta asina absurdo cu segun tempo ta bay, e hendenan ta cuminsa mira y locual ami ta di acuerdo cu boso y mi ta Hopi di akuerdo ku e programa aki tambe. Nos aki, abo, Henry, Javier, ami, Cal, tur hende ku por duna un kontribushon, nos tin ku sigui dun'é gewoon. Gewoon sigui dun'é, anto poko poko hende lo bai mira ku, ya, bo por ataká hende pasobra e tin su kasá banda dje, ta ku ken bo ke pa biaha. Have a heart. Dus, E koni tur ta muchachada, pero nan hasi hopi daño. Ami ta kere ku nan influenshá elekshon, pero poko poko e hende kuminsá bin bei. No ta nada, nan ta tuma nan tempu, nan ta Bosan bin bei. hasi un sondeo pa wak kon bin boso a pèrdè boso asiento? Bosan bosan tin un bista riba esei? Hopi Sí, straño, diferente ha? kos. Unu, ami a haña hopi hopi sla, hopi difamashon, hasi mi mi ta ladron, ma ora ta mi sa kuantu miyon den Hospital, a si mene mi kier a duna kal opdracht di 5.6 miyon. Tur e kosnan ku no ta bèrdat, dus a si mene ta un hende masha korupto mi ta. Anto ademas Rennox a kohe asiento bai kuné, lokual tambe eigenlijk a kibra e partido pasobra niun hende no por komprondé dikon el a bai, e mes nunka por a splika Dikon el a bai? Awe mi ta te asiento, awe mi ta tende un periodista bisa si Suzy a tuma medidanan masha pisá pa spaar den zorg, ta p'esei di repente minister ei mester a baha. Dus e akople ku ta esei ku hendenan lo a influenshá Rennox. Dus eigenlijk tur e tipo kosnan Huntu a pone ku nos no a logra. Mi tin ku bisa preta ku mi a krese den voto personal. Sí. Pero Suzy, ami ta haya segun mi, Segun ami, segun ami, pasobra mi tambe, ami ta keda hopi desapuntá ku pen no a saka asiento. Ami ta kere ku e loke ku mester a sosodé, bo mester tin un hende mas den bo banda ku tambe ta ta un tiki vote gather. Pasobra na momento ku nan ta bati abo esun lo akapará tòg e votonan nèt pa boso pasa e asiento. Mi ta kere einan boso a hasi un fayo. Ku boso ta tin un hende mas di nòmber den bo banda ku por a sostené na momento ku abo ta traha e gòlpinan, segun ami. Mi ta 100% di akuerdo ku bo i ma ma esei ta parti di nos análisis tambe i hende bo mester tin hende laga nos bisa ku ta hopi den e pueblo laga nos bisa mene abo Henry, Javier, Cal, ami ta hopi kriá di kas pa skol, skol pa les, bo a komprendé? Zwemles, bai kas bèk, men ami ta hopi kriá reservá. Anto esei tambe tin hende no ta komprendé, nan ta kere ta arogante bo ta, kiko kiko ta, pero eigenlijk ta gewoon e manera ku bo a wòrdu lantá komo mucha muhé den mi tempu hopi será den kas. Terwijl un hende hòmber si a kana tur kaminda, e ta bai tur kaminda, e ta bai un snack, e ta bai aki. Bo a komprendé? Dus eigenlijk bo mester tin un hende asina, meneer bo ta bisa, den bo banda, paso ora e ta, hende ta yega fásil serka dje. Ami, ora hendenan konosé mi, e prètanan ta bai bisa, ah, pero Amo, pero mi ta sa Susi ta asina, kiko kiko di repente nan ta cambia, pero mi ta comprende, pero ya, ami ta asina nan a lanta mi, no? Hopi reserva. Hopi gre. Hopi gre. Pero, pero você ta yama Susi laatste kos, mi ta yama e manera ku nos politica ta bai na Kòrsou, ku ta stroba e hende bonnan di aserká politica, pasobra mama e manera ku nan ta lastra bo basha bo abou, ta pone hopi hende ku kennis en kunde ku por yuda pais ta disidí, Dios mester libra ami den kos. Dia na trata ku e klòp tene. Ay Dios, unda esei a pasa? Na den bala, no? Den bala i riba Facebook. Pero por ta pronto, Javier, lo ta bon um, si bo papia ku hendenan di seda, pasobra pa ocho di mart aki ku ta e Dia Internashonal di Hende Muhé, nos ke aserká via género, dus pa hende hòmber i hende muhé, pa nos ban atendé ku e ofensa i lastramentu di polítikonan, profeshonalnan, ku bo ripará bon a ku e polítikonan promé, anto ta polítikonan mes ta hasié, no? Pero ora a kuminsá ku e hendenan manera un señora Isenia, mi sa ku ta bo famia, pero amo a topa e señora ei tres òf kuater bia so. Un señora masha decente, masha bon educá, bon formá, mi ke men tambe. Hola, jurista fiscal, cum laude na ley de sei, cum laude, sigur, sigur. Ba comprende, anto, pa tratele di un forma asina y trata señor Trona di un forma asina, anto bo ta mira e cos ei, no cu nan so, bo bay sinta, bo por traha henter un lista largo di profesional. Anto e cos ei, Mi ta kere no nos tin ku ban handle, en todo kaso seda di hende muhé ta bai kuminsá pone atenshon riba e manera grosero, atakante, pasobra un por sigui asina. E ta kue un un buelta straño no, anto toevallig tin un kos ku siman pasá mi ta papia ku un un politiko ku ta den aktual gobièrnu, i bisa mi no, eigenlijk dos, dos siman pasá tambe ku un otro kinan na Hulanda, no Mester wak e kosnan mas positivo, e kos ta manera hopi negativo riba nos. Segun mi no, nos tin un grupo di politiko ku ora nan ta sintá den e stul, tur kos ta rooskleurig, anto manera nan ta pafó di e stul, anto aki mi ta referí na partido MFK. Ah, nan ta mata bati bo mata. Golpes ora nan ta pafó di e stul. Awor ku nan a sinta den e stul, Tur hende mester kambia nan aktitut pasobra nan ta mihó persona, nan mihó hendenan na mundu. Segun ami, si nos tin kuminsá haña polítikonan ku karakter, ku ta kana un direkshon, ku ta papia i hasi mesun kos, e kono ei ta kaba asina, tòg? No, pero promé ku Susi kontestá, Susi wak laga mi agregá aserka tambe, e públiko tambe mester bira muchu mas eksigente tambe. So hopi bia e públiko ta bini ku un gobièrnu Pasobra nan ta lalilali, bo ta un gobierno lalilali tambe. Wak si e publico sa su derechi, nos bisa, sa su su staatsrecht, sa kiko gobierno ta para p'e, ku no ta kai pa un saki aros, un saki batata. Kaminda bo sa ora bo na saki batata, te despues kuater aña bo ta bolbe mira atrobe. Pero tur aña bo ta keda kai aden, djis pa kos sinberguensa. Bo ta kumins'é, tende, mi ke nada di bo, bai fecha aki. Aunke bo keda dos dia ku amo bo yora, pero mester un kaminda nos mester para riba nos para riba nos prinsipio. Tòg, Suzy? Sí, mi ta di akuerdo ku bo. Eigenlijk sea den oposishon òf den koalishon, bo mester tin un liña, te esei ta bo liña di pensamentu. Anto nos tur mester kuminsá trata otro desente. Mi ke men, si mi no ta di akuerdo ku un opinion di Henry òf di Gabriel, mi por tres'é na un manera masha desente. Sí, sí, no se me kuestioná, no ataká, pero kuestioná. Juist. Mi no, mi no ta di akuerdo ku bo pa tal i tal i tal tal motibu. Anto ta p'esei ami, mi no, mi si no ta bai hasi bèk lokual MFK a hasi. Mi ta keda riba e eshosnan. Si bo wak kon pen ta move riba topikonan, nos ta purba semper bini ku un kos, bini ku so, sugerí solushon, anto nos no ta ataká e hende. Pasobra Bo keda kibra tur hende di Kòrsou, ta p'esei e hendenan ta bai kere den e makambanan. Pasobra segun nan e makamba ta bon, pero niun hende di Kòrsou no ta bon, siendo ku Kòrsou tin hopi bon hende. Nos mester haña nan den e funshonnan. Sí. Bon, laga nos ban finalisá. Nos a kuminsá. Vamos, Greg. Mas ku dos ora. Wak, nos llega dos ora. Nos a punta Suzy over di e e famoso palabra ku nos a papia ku um, ku e, e professor e dia ku um, um, uh, Calmes ta bezig kuné. Um, e palabra sali fe mi mente. Dekolonisashon. Dekolonisashon. Ah, mhm. Tambe ta algo ku ta un ta un diskushon basta largo. Un professor bin serka nos aki a bin splika ya un, e parti tékniko di e kos ei tambe ta algo ku kalke nos mester papia riba dje, Suzy. Nos ta papia riba dje pasobra en bèrdat nos statüt no ta kumpli ku e reglanan internashonal di Nashon Uní i e statüt semper mi a bisa e tin trèknan kolonial i bo ta mir'el den e manera ku eigentlik Rijksministerraad en feite ta un órgano hulandes. Dus tin tin sierto kos ku Hulanda ta disidí riba nos te ku awe, bo tin institutonan manera gobernador, ke men e ta un bon kos pa nos papia Riba dje mi sa ta kua profesor bo sta papia kuné, pero Hogers. Hogers. Hogers? Ah, bon. E, e ta, e ta, um, nos no, e statuut no ta kumpli. Bo tin profesor hulandes, meneer Hillebrink, den mes ka skibi riba e kos ei tambe, ku ta mustra ku eigenlijk e statuut no ta kumpli ku e reglanan internashonal. Ja, anto, anto, bo ta kere ku Pa ki tempu nos lo kuminsá tackle e kos ku Hulanda manera mester ta òf òf? Ora nos kuminsá tackle nos propio mentalidat di kompleho, anto akseptá ku meskos ku e gai na Trinidad òf e gai na e gai di Sandals ku ta bini komo management, un gai koló skur skur, akseptá ku nos tambe por mia mia di Barbados, ya, nos akseptá ku nos ta mesun bon ku tur e hendenan aki na Kòrsou, e ora ei nos tin, nos ta sinta ku hulandes komo hende igual. Ami ta esei ta e e kos ku ku nan mes ta bisa bo tambe, señora Römer ta masha hèlder, kiko kiko, pero ami ta sinta ku hulandes komo hende igual, e no ta mas ni ménos ku mi. Juist. Ma komo E e actitud ku bo kos tin ku ei, sinta kuné, sigur. si si nos tin e kos ei, anto ora nos ta akseptá ku un Hende di nos ta bisa tende e funshon di un guvernor ta kolonial. Ba komende un un ta pasa un lei den nos parlamento guvernor ta no en ta firm'é, e ta mand'é Hulanda, Hulanda ta bisa no e lei no ta firm'é, mene ochenta binti nunka e ta pasa. Awor mi n'ta di akuerdo ku ochenta binti, pero el a pasa mi parlamento si tok. Awor el a wòrdu gewoon pone un banda, ta ki demokratiko ku e ta? Ta kolonia tok. Ta den un kolonia so un minister di Binnenlandse Zaken ku un guvernor ta kohe manda un kos pa ta bai Rijksministerraad, nan ta bisa no e lei ei no por firm'é, ma bo parlamento ta pas'é. Ok, hombre. Nos ta bin, nos ta bin pe. Susi, danki ku bo ta siga nos awe. Nos ta Hopi manda danki, Susi. Hopi Di danki. nada. Djaluna, djaluna word lo bo ta bek aki riba nan den otro programa, no? Djaluna word, Djaluna? djaluna word dos ora i merdia bo tin un afsprak ku e señor aki. Ah, sí, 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 esei ta berdad. Sí, Sí. Hopi riba great, hopi salú. great. Sí, korekto. Djaluna word Korekto. ta riba salubridat den e programa Kuida Kulpa huntu ku Vanessa Gomez ke men di nos ta Bra. topa djaluna bek. Sí. Bon? Ok. Ok, Bon. chao. Danki, Susi. Ok. Feliz tardi. Sí. Hey, primero que nos finaliza, ya, na mi duna nos hende aki na Hulanda un, un, na mi llamelo un breaking news social. Pa tur esnan ku ta gusta bai fiesta. Esnan ku sa ku tin un fiesta pará ya pa dos aña kaba sin ku por a tuma lugá, dia 26 di mart Kings of of Hits ta tuma lugá aki na Hulanda. Ke men di nos hendenan sigui riba nos plataforma bo ta bin haña esei tambe serka nos próksimamente. Ma kaba di papia ora tunai, segun nos ta bezig i maña konfirmashon ku dia 26 di mart e fiesta aki ta tuma lugá. Ke men esnan na Hulanda ku tin gana di gosa un tiki baila un tiki, pasenshi, trankil. Awor di ku nos ta na 17 febrüari, ke men di Mas o menos sinku siman i mas, anto bo ta haña e fiesta ku bo a warda dos aña largu danki na Mark Rutte riba dje. Mi esei ta algu adishonal den e programa aki. E a di un tremendo programa aki awe. Si, si, Susie Römer ta, bo, bo por kere papia ku Susie te mañan, oh. Si, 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 si. Cosa ta keda sali, no, so semper e tin contestanan korekto, anto bo sa ami ta gusta entrevista hende ku bo por siña fo'i dje. Correcto. Anto ami pa ami bo entrevista Susi henter siman. Oye, nan te que vas a nos ta pena, nos tin kale siman aki. Sí, sí, sí. Sí, no, pero no, pero canta mucho mi barrio. Nacionalista, mas con mi opa. Van serio. Como de, cual je opa nou? Es un tipo me su na nabu. Sí, su gran ku na nabi. Ai, bo ta bueno. Laga nos kema nos nan danki di a sigui nos nan kore bo no lubida di duna nos bo sosten riba nos diferente Cuentanan di banco, awor un hende a bisa mi pone e cuenta di banco mes den pantaya ya ta mas facil, esaki ta e cuenta di banco NL 89 Bunk 2 0 5 4 45 7 2 99. Duna nos bo sosten asina nos por sigui move. Otro siman cu djeske ta Rijksminister Raad atrobe ke men di nos tin cu bay move, nos tin cu drumi for e cas, anto cu abo sosten nos ta haci esaki pa nos por yega y duna e kontribushonnan nesesario. Bo sa ki ta prea ten adi ora mi bisa hendenan duna sosten, no? Nan ta kere ta wega, no? Esaki ta ei, Straight Up Media. Un ta Javier Kratz, no? Tin ku pag'é tambe. So bo Awel mes si. belasting ta bini aden seka nos tambe ki banda nai. Pero ku nos hendenan sigur nos ta kanalisá esaki anto sigui. Sigur, sigur. Ta, pero hendenan ta mira bon trabou ku bo ta hasi i ku bo bo esfuerso ku ta keda en bano, mi amigo. Sigur, Mi tin sigur. sigur. Den nomber di Dios. Ey, Adi, danki. Laga nos bisa te Ta mañana. feliz nochi. Tur kos bon. Ey, nan tur.